podlediad Hagwn i Juni! Yes, ddwch yn allan y diwedd. Hi, y bawb, croeso i haglediad rhif 122. Gyda fi Sioned a Bryn. Bonjour. Hi, Ystyn. Ni hao, no bindo a! Ie, croeso i rhywun rhyngwladol yr haglediad. Cynni off. Ie, dyn ni'n gobeithio bod rhywun mis Mai yn mynd i gyrraedd chi yn mis Mai. Who knows? Ydy hi'n mis Mai? Dwi'n gwybod dim mwy. Ydy hi'n mis Mai? Oh my god, mae hi dal y mis Mai as of recording. Good shout. Mae'r haul allan, mae'r haglediad yn cael recordio mewn golau ddydd, sydd ddim yn digwydd yn aml. So, da ni wedi bod yn yfad trwy dydd, da ni chwil gai. Da ni wedi bod yn sprinklo yr Salt Bay seasoning o alcohol a fun times dros un diwrnod. Ond dyn ni ddim jyst mae siarad. Dyn ni'n bodlediad. Nes i wedi cychwyn fel tech bodlediad. Di troi fewn i bodlediad, ffilms gwael a diwylliant pobl o gaif. Nathon ni briefly mis diwetha troi fewn i podlediad am ffilms Cymraeg ac yn ôl S4C maen nhw'n mynd i greu ffilm Cymraeg newydd bob blwyddyn. So dyn ni'n sorted am y degad nesaf. Croeso. Achos bod ni wedi bod yn talu gymaint o sylw i AI generated Gwynfor Evans. Yep. Please referiwch chi haglediad 121 am fanylion hwnna. Nathon ni ddim cael yn canslo, sy'n gret. Yes, sy'n gret. Felly dwi'n edrych ymlaen i ripio fewn i unrhyw ffilms dim ripio fewn i, mae hwnna'n gas. Na, fe'n i joio hwnna. So, da ni'n bodlediad, da chi'n mynd i ddysgu bach am tech, chi'n mynd i ddysgu lot mwy na da chi eisiau gwybod amdan ni'n tri. Da chi'n mynd i ddysgu am newyddion y dydd, the collapse of society, ongoing climate crisis, ac alcohol, various gwledydd y byd. Yes, dy Bryn, dwi heb siarad efo chi. Gan amla, well, peek behind the curtain, dwi'n mynd siarad efo Yes, dy Bryn yn aml. Na. Yn y byd go iawn. In fact, beth sy'n weird ydi, da ni'n actually recordio hwn ar wahân. Rhywsut trwy'r magic of editing mae Iestyn da ni dda cyd i gwyddiad bob un mis mae'n lain y gyd i fyny rhyw reswm a di Sion ddim yn gwybod beth dwi'n mynd i siarad amdan dwi'n gwybod mae Sion ddim yn mynd i siarad amdan a di Iestyn yn gwybod beth mae'r lain yn siarad o'r rhywsut that's right Bryn I think wel dwi'n anghytuno efo beth ti'n dweud o fanna Sioned a dyma o ia chi da So, mae na lefel mae Bryn fi'n gallu delio fo ar hyn o bryd a mae Bryn wedi exceedio fo o fewn y 2 munud a hanner cynta. So, mi gywch chi sprinclad o news, mi gywch chi ffilm am ddim di ddim, sydd ein feature ni newydd ni lle ni'n dewis ffilm am ddim sydd yn ofnadwy. Am llawer o ddewis o'r rheina. Mae'n mis yma... A da ni wedi dewis yn da mis yma. Iestyn sy'n cael y clod. Cos o'n i'n hyd yn oed yn ymwybodol am hon. Okay. Nath Iestyn ffindio ar Freevee sydd yn Amazon product ond ffilm di ddim am ddim da ni'n mynd i gwyno ffilm o'r enw Buckaroo Banzai. Hang on. Sorry. The Adventures of Buckaroo Banzai Across the 8th Dimension. Yeah, get it right. Get it right, Sioned. So, achos pan weles i hwnna, si fel, surely, mae hwn yn outtake o yr Ed Wood ffilm nath Tim Burton. But no! Mae hwn yn genuine ffilm o 1984. O'n i'n meddwl sa'ch ti'n licio'r Japanese theme o hwnnw. Oedd y ti'n dde. Mae hwn... Efo Peter Robocop Weller. Mae hwn just mor Japanese a Katsukuri yn fucking Wetherspoons, okay? Oh, wow. Mae yna un cymeriad Japanese yn efo, drian bach o'r boi, di o ddim yn cael good time. Mae'n goffa gwisgo crinkle face make-up am rhywbeth yna fo. Very handsome young man. Nath Arian cerdded i fewn i'r stafell ffil yn dweud, I always got prosthetics, dydi. A'n mynd o na. See, kids these days, industrial speed. Mae'n dallt. So, os da chi eisiau neud o'n syth i The Adventures of Buckaroo Banzai across the 8th Dimension, sydd roughly kind of be mae brain fi'n teimlo fel ar hyn o bryd. Please neidiwch fewn, mae Iestyn yn rhoi chapter markers bob mis. Mae rhain i chi'n defnyddio nhw. A mae lot yn chi ddim. A da ni'n gwybod pwy sydd ddim. Ni'n cael info. Gwybod. Fireside FM. Da chi'n gwybod pwy da chi. Tracio clics.
Fi'n gwybod pwy sy'n... Gynnu ni lyniau na chi gyd. Fydden ni'n tracio chi lawr. Fel Gwybod pwy da chi. pob cyngor, cyfarfod cyngor cymuned da, ni'n cychwyn efo diolchiadau. Yes, ydi fflachio fyny ar ein beep message boards cyffroes ni wen, bod Matt M a Jamie wedi cyfrannu y mis yma ein patrons anhygol ni, which dyn ni ddim ar Patreon, dyn ni ar Cohi. Ond, dim bwys, bod dal llewch pres chi'r un peth. Da chi'n briliant. Diolch. Subscription, hyd yn oed wedi'w gymryd allan, like, taliad misol. Dyn ni mor ddiolchgar, Jamie. Mae chi'n cadw ni fynd. Da chi'n cadw'r servers yma'n wysian i bobl gael skipio'r chapter markers yn super aniolchgar. Bastards. Mae Iestyn yn crio bob mis pan da chi ddim yn iwsio'r chapter mark. Ti'n deitha fi... Just neidio nôl mine. Rearrange as you see fit, de. Difrifol. So, nid yn unig... Fel pob cyfarfod cymuned da, da chi'n mynd o'r diolchiadau i'r boost. Croeso i'r haglediad. Wow. Wow. Where the fun never sleeps. O Sioned. So, da ni yn mynd i Boozeville. Population ni'n tri. Gan bod da ni ddim yn annog gorfod, da ni yn annog cael fun times efo'ch ffrindiau, a da ni'n cael fun times wrth tri allan diodydd gwahanol. Mae'n sefyd Bryn wedi bod trwy cyfnod o ddim hyd yn oed ddim boozies, ond oedd y diodydd yn really gyffroes dal bob tro. Nwedig y grapefruit juice incident. Ie. O hwnna'n super cyffroes. Medically cyffroes. Pan a Siona tri llad fi. Oh god. Mor sorry, Bryn. Okay, anyway. Ond dim grapefruit juice mis yma. Bryn. Beth sydd yn y gwydyr? Well, grape juice o ryw fath. Na, so mae gynna i efo yma Altamar sydd yn Sauvignon Blanc o Chile. Ac i cael ymlaen efo mae'r style yn disgrifio fo'n lively, crisp ac yn refreshing. Just fel fi. Taste, lime, lemon and gooseberry. Just fel fi. Gooseberry. A dwi hefyd yn disgrifio fel dry. Sicr. Suitable for vegans. Wyt ti ddo? Wyt ti? Wel, mae gen i ffrindiau da sy'n vegan, so... Bryn, so ni'n dweud bod ti ddim yn vegan friendly. Ti'n tasty hunk of meat. Okay? Ti ddim yn vegan friendly o gyfai. Well, lovely. Crisp, fruity. Yes. Please dweud bod yna ddisgrifio just cystal ar gefn dy botel di. Heddiw, dwi'n mynd I fod... Mostly eating. Easygoing, approachable, and impossible to resist. Fucking Tinder profile. Oh god, na. Welsh Pale Ale. Welsh Pale Ale. Glamorgan Brewing Co. Oh, nice. Mae ganddyn nhw enw da. Wel, enw nhw ydy'r Glamorgan Brewing Company, ond ti'n fe. Fair play. Fantastic. Okay. Be amdana ti, Sions? Mae'r shot glasses allan. Oh, God. Oh, no. Dyma y bad boy. Mae'n rwy'n disgriblo ar dy fotal di. Dwi yn yfed. Dasai 45. Sake! John mai dai ginjo. Rice-based alcohol drink. Well, yes, it's quite true. I mean, yeah. Yeah, it is. Os i'n edrych ar efo'r un ffordd, yeah, mae'n... It is a rice-based alcohol drink. Yeah. Potel o sake, my friends. Easy drinking. Ddim yn rhoid hangovers I chi. Finely crafted, fel popeth arall o Japan. Ydw i'n gallu cael sound effect? O, hwnna'n sound effect hwnna'n drwydd I chi? Ish. Okay, hold on. Okay, so mae hwn... Dwi'n falch na clear di o, neu o'n i'n mynd I boeni na soy sauces efo. Wante. Mae hwnna'n lush. Mae hwn yn room temperature sake. Cys yn yr haf, ti'n gallu cael yn oer. Yn y gaeaf, ti'n gallu cnesu fo fyny. Ond rwan, y mis Mai, room temperature sake. Mae'r blas I gyd yn dod allan. Well, hang on, Charlotte. Sut fysa ti posib o gallu gwybod hynna am yfad sake? So I'm a woman of
Na, mwyn teimlo fatha lived experience i fi, Sioned. Teimlo fel, mae yna reswm pan dwi'n swnio mwy out of it na dwi fel arfer yn teimlo on the old podcast. Wel, dwi'n gwybod, mae Sleepy Sioned wedi bod yn, gymeriad sydd wedi wneud ymddangosiad cwpl o weithiau ar y sioe. Ond mae hwn yn Sleepy Sioned lle mae hi'n jet-lagged a mae hi tua 9 awr o'n blaenau ni ar ochr arall. 9 awr? 9 awr? Lle sy'n hynna'n gallu bod, ti'n bod? Wel, actually, funny story ydi. Gymerodd hi 19 hours i ddod nôl yna, achos ti ddim yn cael hedfan dros Russia. 19? God, lle sa ti'n gallu... Hedfan mwyn 19 awr. Lle gorau yn y byd. Lle? Disneyland? Ti'n gwybod y gan na? Byth di bod i Japan, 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 byth di bod... Byth di bod i Japan? Wel, mae hwnna'n gelwydd. Cys dwi totally wedi. O, ti di bod? O, dwi wedi... Totally. Ti heb di bod ar dy wyliau, Sioned. Ti di bod i Japan? This one time, a Japan camp. Ti di bod i Japan, Sioned? Dwi wedi gweithio'n 20 mlynedd i allu deud hynna, ond dwi wedi... fucking life-changing. Ond dwi hefyd mentally dal yna, so dwi'n really sorry pawb. Dwi di fel gwthio recordiad mor physically bellach lawr yr wsos ma a gallwn ni. A dwi'n deud pawb, dwi'n fine. A unwaith hitio ni record, a dwi di dechrau mynd... Yes, dyna a fi di bod yn dweud... Os i eisiau gohirio fo, mae'n fine, mae'n absolutely fine. A ni fel, llyn ni ddim gadael Matt M a Jamie lawr ar holl gefnogwyr. A ni dweud, absolutely mae'n tredach ni. Dwi'n mynd i siarad amdano fo drwy'r sioe i gyd. Be, bo chdi di bod i Japan? Ti bod i Japan? Ti bod i Japan, Sioned? Nes i neud point o, peidio, gyrru gormod o... Peidio gyrru gormod o, texts a lluniau. Definitely ddim roed o'r socials, cos dwi just fel, hey, gyfi advertisio'r ffaith bod fi completely ochr arall y byd yn bythefnos. Hey, guys, dwch i tefi. Ond mae'n eitha neis, actually, cael outlet i fel... Deud, wel, hwn. Da ni di bod yn gweld rhai o'r lluniau yn barod a maen nhw'n eitha special. Maen nhw'n eitha special. Nes i weld Mount Fuji unwaith o top o Tokyo Sky Tower. So, top o Tokyo Sky Tower, ac ni wedi bod yn Google, pryd i'r amser, pryd dylen ni wneud. So, nes i ffigur allan pryd oedd y hael y machlyd. A ffigur allan, rhaid, ni'n gael tocyn am hwnna. So, ti'n mynd fyny, beautiful lifts, effernol y cyflym ma, hefo lovely staff. Maen nhw'n just, pawb mor, oh my god, lle ddim dweud, pawb mor lush. Ond eto, maen nhw'n kind of fel diwylliant, fel, ti'n gorau bod yn neis, ti'n gorau gwenu, a hyd yn oed os ti'n teimlo fel mae'r person ma'n shitter, ti'n gorau wrth mynd, oce, croeso. Ond oedd pawb i weld ddim yn meddwl bod ni'n shitter, so mae'n lyflu. So ni fyny Tokyo Sky Tower. Nath nhw'n deithio ni bod ni. Wel, yn ôl geiriau nhw, eich dyna union o Dwi di darllen yr adroddiad gyda heddlu. Welsh family causes chaos. Japanese people politely decline to call them out on it. Ac o'n i 400 metr uwch ben Tokyo, just yn edrych allan ar yr hael yn machlyd, ac o ti ddim yn gallu gweld diwedd ddinas. Oedd o fel literally neon metropolis allan ond hanno, a nes i just dechrau crio. Cos oedd o just yn overwhelming. Oedden ni'n cael negysu yn y dweud bod Sion oedd bod ti'n mewn y cira. Oedd o'n ddo. Wel, wrth gwrs bod o, cos dyna, mae'r celf yn based ar, mae anime, mae'r celf i gyd yn based ar fel, roughly, yn dyma di, bywyd y wlad. Ond, allai ddim, mae just tri am gyffred o, achos dydyn ni ddim di teithio lot, o'n i di mynd, mae'r teulu cyfan di mynd, oedd y plant di mynd, Hal di mynd, a dwi di bod eisiau mynd, ers, 20 mlynedd, ers fel, nes i wneud prosiect ar Mitsubishi yn ysgol uwchradd, achos o gennyn nhw rally team really dda, a nath y bobl ma, yn, be bynnag ydi 1998, nath nhw, nes i faction, yw eisiau fax machine yn ysgol. Wow. See, dwi'n gwybod sut, very early internet research, ffindio rhif fax, Mitsubishi,
A nes I facsio nhw. I swear to God, 3 mis wedyn, nath na fel massive box cyrraedd yr ysgol, a just loads o like Mitsubishi Rally merch, a'r bobl ma o fel Minato-ku, like un o suburbs, like dim suburbs Tokyo, un o like like dinasoedd o fewn dinas yn Tokyo, just bobl yn deud, diolch am sgwennu ni, dyma like merch i'ch holl dosbarth chi, a like I gyd o like manuals ma amdan like y rally cars ma stuff, ac o'n I just fel, oh my god, nes I like, dim just darllen o, nath nhw wedyn fel gyrru like shipping container werth o stwff I ysgol ni. Fans for life. Wel, mae hyn yn fascinating. A wedyn, obviously, nes I darganfod anime trwy very early internet a dodgy Sky TV hacking, a nes I ddim edrych yn ôl a dechrau darllen loads o fel llenyddiau, like really mynd fewn I fel like yn Japan oedden nhw dynas ti sgwennu'r nofel gynta, like a proper nofel, a di darllen og oedd yn bonkers ac yn stunning ac yn amazing, ac yn I fel, well, dwi'n sold. Dwi'n meddwl ers I fi nabo chdi, dwi'n meddwl bod ti wedi bod yn dweud bod ti eisiau mynd yna, a mi o really wedi bod yn codiad cael gweld bod chdi wedi gallu cael mynd, a mynd yn bydd yn awesome. A hefyd, bod y bychins di cael mynd hefyd, dwi'n meddwl bod nhw'n profiad. Ti'n meddwl beth yna gymaint o adegau lle o'n I di convinsio'n hun bod fi ddim, bod o byth yn mynd I ddigwydd, bod, ti'n meddwl, yn enwedig dros Covid, teulu, mostly Covid, ond hefyd fel, ti'n meddwl, gofidiau, fel mae pawb sy'n gwrando ar y podcast, mae gen I fel massive gofidiau climate change. So, the syniad o cymryd, fel yn i'n deud, like, so hedfan o Caerdydd I Amsterdam, a wedyn o Amsterdam ymlaen I Tokyo, a tyma yr whole llosgi, a just oedd lot o hwnna, a lot o like personal responsibility, o cymryd personal responsibility am hwnna, a just meddwl fel allai justifio hyn, a teimlo bo fi am resymau hynanol falle, just I fi ddeud dyma rhywbeth dwi wedi bod eisiau gwneud blaen, a dwi ddim yn mynd I rhoi do'n hold am y climate crisis, ond eto, mae hwnna'n whole other ond eto'r peth I feddwl sefyllfa. Ti'n mynd I o bob blwyddyn na? Na, mae'n unwaith mewn bywyd. Ddim fatha rhai. Ddim fatha rhai. O ie, y broblem, ti'n deud unwaith mewn bywyd, y broblem ydy, es I draw na, o'n i'n textio fo chi, a o'n i'n visitor, dwi'n gwybod, ac oedd sgiliau iaith fi yn really dlawd allan yna, ond o'n i'n textio fo ti yes na ti, ac ti just fel, oh my god, dwi di ffindio bobl like, oh god, mae hwnna'n swnio fel like cultural appropriation tourism, a dim dyn nhw'n mynd fel, ti just yn vibio hefo just y diwylliant ma o barch a gwneud y fersiwn gore posib. Does na ddim half-assed. No. Does na ddim am gyffred a half-assed Wales. Half-assed Wales, a just dod nôl I Gymru pan ma'n I just fel, fuck, sbiwch. Sbiwch am hast. Sbiwch, dod nôl gyda riots lawr y ffordd, yn fel, of course. Just like stuff shit a trist yn digwydd. Mae stuff shit a trist yn digwydd bob man. O, di. Mae stuff shit a trist yn digwydd yn nhw. Ie. Fel tsunamis yn hygoel a Daear Grynfeidd. Nes I siarad efo chi am y Daear Grynfeidd? Do. Nath ni yn... A al ar plant gysgu trwyddo fo. Na, so... Oedden ni ar llawr deg y gwesti yn Shiodome yn Tokyo, so just business district, ac oedden ni'n eitha uchel fyny, ac oedden ni wedi bod yn ymarfer efo plant amdano. Okay, so Daear Gryn yn digwydd, mae angen I chi fod yn really, really ymwybodol bod mam a dad jyst yn mynd I gael chi ar llawr, a ni'n mynd I rhoi pen, chi'n rhoi mynd o dan y bwr, pen, o'n I wedi bod yn neud y training. A pan ddoth y Daear Gryn, oedd hi'n gwarter wedi 4 y bore. So, o'n i'n ganol sleep paralysis. Oedd Aled wedi cael, chos oedd ffôn fi ar, o'n I stupidly, o'n I wedi rhoi ar airplane mode dal, chos o'n I fel, dwi'n eisiau cael roaming charges a bynnag, achos bod fi, dwi'n siŵr sy'n I switch off roaming. Oedd Aled wedi cadw fi'n fo arno. So, oedd wedi cael yr emergency warning system. Wel, wir. Well prepared. Ond yn Japan, oedd nhw'n cadw chi'n vocal. Mae yna llais yn dod allan sy'n dweud, Jishin des, yn golygu, it's an earthquake,
it's an earthquake. Ac oedd Aled fel, so oedd hwnna di deffro fo, oedd fel, shit, beth sy'n digwydd? Ddim actually yn ymwybodol o hwnna. A wedyn, 10 eiliad wedyn, right, so mae'r ffocin adeilad yma. So nid yn unig ydy'n teimlo fel bod rwy'n yn jiglo ti, like, shiglo ti, ond oedd yr skyscraper hefyd yn mynd o ochr i ochr, achos maen nhw'n designed i wneud hynna. Mae o weird pan mae pethau fel yn digwydd. Ond o'n i dal yn sleep paralysis, so o'n i di deffro achos yr ysgwyd ma, ac o'n i fel cael flashbacks, achos da ni'n byw wrth ymwyl y train tracks yn Gaerdydd, a pan mae yna train glow masif yn do heibio, mae'r tŷ cyfan yn crynu. Mae gen i fel, cracks yn y waliau stuff, just achos bod real weird peth. So ti'n modd o ti'n cael fel double take, shit, ydw i adre? Oh god, na, mae hwn yn waith. A wedyn, oedd corff fi ddim wedi deffro, oedd brain fi di deffro, so oedd o fel bobl sy'n cael sleep paralysis, so oedd brain fi di deffro, oedd corff fi heb, ac o'n i just fel, oh, this is it. Oh god, ydy ar gryn. Na! Ac o'n i mewn llofft ar wahân, achos oedd na ddim family room, so oedd yr hogiau yn y llofft ochr arall yr corridor, ac o'n i fan hyn, a lleig sy'n cysgu trwy fo, ac o'n i just fel, oh god, be dwi angen neud? A literally, fight, flight or freeze response. A freeze response oedd yn fi. So gathen ni couple of days o PTSD lle o'n i just fel, well, so hwnna di bod yn ei ar gryn, like, mwy, beth sy'n ni di neud. Ac oedd yr whole, gyd o ti'n clywed, oedd hangers yn mynd, ac oedd o drosodd mewn 30 eiliad, ond oedd o ddim digon i fi neud, o'n i'n teimlo wael bod fi ddim di neud i allan, di sticio lleigs o dan y bwr, di llucho hi o dan bwr, a just fel force majeure. So oedd hwnna'n super, like, ffordd o edrych fewn i fel sut mae diwylliant Japan wedi tyfu rownd disasters fel na, cos wyt ti yn gorau basically bod yn ymwybodol galle pob peth gael ei chwalu unrhyw bryd. Galle fod gael so mae'n dal lot o diwylliant. Dim crefydd be di'r gair organised. So dim crefydd fel swyddog fel yna, ond mae'n lot o bobl, gymaint o bobl dal mini shrines, mini temples, just i ddeud, like, just quick gweddi a like sgwennu lawr, ddeud diolch bod ni dal yn saff, a diolch a helpwch fi yn yr exams a be bynnag. So mae o'n fwy o ysbrydol na chrefyddol, os ti'n deall fi. Ac o'n i really'n teimlo hynna, cos o'n i just yn mynd fyny shrine a a lot o diolch am beidio llad ni mewn earthquake, diolch bod teulu fi'n dal yn saff. Ti'n meddwl? A lot o hynna. Just warning i chdi, just cofio wan, mae fy mag eich bod yn berig, mor neis ag ydi o. 100%. Ond oedd hwn, so oedd yr earthquake yna yn rhywbeth fel 5 ar y scale, a mae'r Japanese scale yn mynd o fel 1 i 7. Wow. So oedd o'n 5. Ac o'n i wedi gofyn, so beth yn digwydd ydyn o'na, tanoi mawr yn dod drosodd, ac oedd o'n dweud, a the Japanese fi ddim digon da i ddeall o tro gyntaf, ond nath nhw roi cyfieithiad allan yn deud, mi fydd y staff yn cerdded ar hyd yr corridorau, just i ni siŵr bod chi'n iawn. Ac o'n i wedi sylwi pan check yn i fewn, so o gen ti pethau sticio ar tu allan yr drysau. So the drysau gyd yn drysau metal. Right. Pan bod drysau fe gyd yn pob beth yn reinforced. Ac gen nhw magnet i sticio tu allan. So un magnet yn deud, oh, do not disturb. Fine. Un magnet arall yn deud, oh, please make up the room. Magnet arall yn deud, we are safe. After a major incident, please put this on the outside of your door. Ac yn i just yn mynd, oh, wow, god, pa mae'r aml maen nhw'n iwsio'r heina. Cut to bore wedyn. Fi'n grabio'r magnet yna, slapio fo'r tu allan yn trws. Ond oedd aelod y staff yn dod, a mae fi'n iwsio fel absolute beginners level sub-Duolingo Japanese fi i fynd fel, roedd mawr hwn di ar gryn mawr, roedd? Mark question? Ac oedd o fel, eitha. Dwi'n cediodd hwnna'n eitha mawr. Ac o'n i'n mynd, diolch. Diogel rwyf, diolch. A just, ac oedd y bobl yn lyflu, ac oedd ni'n checio allan, oedd y boi fel bod chi'n diog, popeth yn iawn. Ac o'n i just fel, popeth yn iawn, yay! Oh my god, so oedd honna yn super, like, profiad,
ti'n mynd i gael hwnna ar YouTube, na. Cos ti'n gallu teithio, ti'n neud lot o teithio fe a YouTube cyn mynd, o fel, mae'n edrych hwnna. Like, ti'n cymryd stuff o fewn i ti pan ti'n na. God, dwi'n swnio fel gapio wanker rwan, dydw i. I mean, travel changes. Enjoy efo. Dwi'n mynd i ddigwydd, to. Wel, Falle pan dwi'n hanner can? Swnio gymaint o gapio wanker a ti eisiau bod ydi. Oce, na i fod yn gapio a wanker. Guys, nes i eri fideo i chi o'r cath yn dod â paint i fi. So, mae yna robot yn un o'r restaurants oedden ni yn efo. Oedd yna cat robot. Unwaith eto, esiampl arall o'r pethau oedden ni fel, hei, bys hwn beth yn digwydd yn Gymru, obviously, cos bys y bobl yn trasio fo. So, cat robot. Oedd y cat robot wedi dod â oedd o fel tray on wheels. Right. A oedd y cat robot wedi dod â dau paintial yn y fi. Efo gwyneb really kawaii. A just, so ni fel, well, da ni obviously Japan rwan. Ond, like, neu trio gweld os dwi'n gallu digfa allan. It's just video. Ond fi just yn edrych ar y cat robot ma'n dod o cwrw fi. Just yn mynd, Oedd al wedi dod be ffwcs yn dymlaen. Yeah, there's a little bit of that. So gofynnwch questions, achos allai ddim hyd yn oed just roed y gyd fewn at ei gilydd. Sut oedd Super Mario World ydy'r cwestiwn mwyaf? Hwna di'r mwy pwysig, ie. On the Super Nintendo World. Yeah. Super Nintendo. Super Nintendo World, ond, Iestyn, ti'n iawn i ddeud Super Mario World, cos yna fuck all o Zelda na, bod Tears of the Kingdom newydd gael i'r ryddhau. Hwna'n phase 2, mae'n siwr di. On Universal Studios, right, troi allan, mae bobl Japan yn fucking lyfio stuff American. Obsessed. Lyfio fo. Just Disney, Universal Studios. A basically, mae Universal Studios yn clone o y Universal Studios yn lle? Florida? Orlando. Yeah. Ti. So, oedd ei gyd yn fel, right, the biggest hits yna i bobl Japan oedd Snoopy, fucking lyfio Snoopy, Sesame Street. Snoopy a Sesame Street, massive, like, just like teenagers and like fucking covered mewn Snoopy merch. Snoopy merch. Be gyn ti'n y Cookie Monster? Ydy fi yn y Cookie Monster, and ti just fel, Shocking. is it relevant? Mae Snoopy yn fel 60 years old. Like, Snoopy, be ffuck ti... Oedd llew fel, be di Snoopy te? Ac yn i fel, llamdeitha ti? Mae just yn fucking gorwedd ar ben kids. Mae Snoopy cartoons newydd ar Apple TV+. Oh, that would explain it. Ar Apple TV+, doesn't anyone watch it? Japan. Big in Japan. Mae'n been big in Japan. Yeah, Snoopy, officially, big in Japan. So, Super Mario World, so nes i mynd fewn na. Let me paint the scene. So, oedd hon yn ein ail wythnos ni, yn lle olen ni fynd Osaka. Oedd Osaka mwy fel America na unrhyw le arall esi yna. Lot mwy o geir yna, lot mwy o hustle culture, mwy o bobl di gartre, a.k.a. doedd dim sbwriel na dim bobl di gartre yn unrhyw le, yn like Tokyo na Kyoto na. Ond oedd Osaka mwy grim and gritty. A wedyn, o'n i di bod yn cael fy wythnos a hanner a celf a like stuff beautiful a just hanging around gwmpas efo bobl hanging gwmpas efo bobl cool, like just checkio allan y dwi wedi prynu gymaint o like frocks, cos pawb yn gwisgo frocks, o'n i fel, fi'n mynd i gwisgo frocks, dod nôl adre mynd, dwi'n methu beicio ar frocks, fi'n fucking frocks ma dwi wedi prynu a kimono jackets a just like, love it a wedyn nethon ni endio fyny, oedd hi 35 degrees, oedd ni'n mynd i Super Nintendo World, o'n i'n teimlo'n hungover cyn cychwyn cos of dehydration. Fel oedd i pan math ni fyd. Oh my god, mae'n insane. Oedd yn insane yna. So just meddylia wan, dwi yn hen ddyn o cefn gwlad in the body of a middle-aged woman o Gaerdydd, okay? So o'n i just mynd fynd, oh my god, mae'n brysym, oh bloody hell, gorfod y bobl, mae'n swnlle, shit, swnlle, Yli dryd diw hwn i gyd. Lucas, oedden ni wedi mynd am fast passes i couple of rides, oedd hwnna'n good.
Mi oedd pob beth yn fucking drud. Oedd ti'n prynu rhyw wristbands i ti chwarae, i ti mynd bading, bading, bading. A wnaeth i'n ffigur allan, da ni wedi gwario, endro fy'n gwario like 50 quid ar wristbands i'r plant. Ac o'n i just fel, pan ffwc ni'n neud na? A fel, pan ffwc ni'n neud na? A oedd y kids fel, yey! Ac o'n i fel, fucking hell. Be ti'n gallu neud fy'r heina wedyn? Be ti'n gallu neud fy'r heina wedyn? Maen nhw'n amiibos, a ti'n gallu iwsio nhw efo'r Switch. Deidi'r plant. Oce, mae hwn neu coleg, beth ydych chi siarad? Hwn! 100%. Mae kids fi mewn massive stage o fel ffcio ysgol. Guys, da chi'n really ifanc i fod yn cael y teimladau negyddol tuag at. Sgyn ni mae'r amser i boeni am stwff fel la. Super Nintendo World, very well planned out. Pob peth yn intense ac insane, ond Mario, a just basically vehicle ar gyfer merch sales oedd o. Yep. Ond oedd o'n edrych yn cool. Oedd y rides yn, okay, oedd y Mario, o'na Mario Kart ride, oedd hwnna'n eitha da. Ond basically, oedd o fel mynd round Jorvik Centre yn York. So oedd ti'n eistedd mewn fel kind of thing oedd yn mynd at round ar track. A oedd ti'n actually'n symud loads. So be oedd o? Oedd ti'n cael visor ac oedd o'n rhoi fyny like heads-up display holograms i ti. Yn chwarae. So oedd o'n eitha cool, chos oedd ti'n iwsio... So oedd gen ti fel steering wheels ar y cart, ac oedd ti just yn iwsio'r heads-up display ma, ti'n edrych rownd y ti, ac ti'n iwsio'r steering wheel i anelu, a wedyn oedd ti'n gallu seithi. Oedd o'n gymlaeth, ond oedd o'n exhilarating. Oedd o'n very well designed, oedd o'n exhilarating. Ac oedd o'n jiglo ti rownd. Ond so gen ti ddim y visors na, oedd o'n mynd yr un speed ar Jorvik Centre, a oedd o'n probably yn edrych yn peth a just mynd rownd fel da. Lot oedd Al yn siomedig iawn, but basically mae roller coasters yn cael ei ffeisio allan in favour of boxes tywyll lle mae'n just yn projectio stuff i ti. Okay. Sydd fair play, iechyd y diogelchwais, probably ma... Pa mae'r ddeiar efo tueddiad i grynu bob hyn a hyn, mae'n probably ddim y peth gorau bod ti ar roller coaster. Un o'r experiences gorau yn Hollywood Disney oedd yr Star Tours, lle mae o'n un o'r enclosed space, ond mae o ar... beth ti'n gael nhw'r... Fel o ti'n arfer cael yn steddfod, o ti'n cael yr simulators yn steddfod? Simulator mynd fyny i lawr. Felly, ond, wedyn, yn Universal, oedd yr Harry Potter Hogwarts ride yn roller coaster efo'r VR element yn efo. Ac oedd hwnnw'n extra special. So hwnna, wedyn, oherwydd o'ch ti'n cael y G-forces ac yr effeithiant y wyneb. Dwi'n cedi na hwnna ni wedi bod ar Forbidden Journey neu rhywbeth. So basically, o ti'n mynd arno fo, ac oedd o yn roller coaster. Gringotts, dwi'n meddwl o. So oedd hwn yn roller coaster, ond oedd o ti'n pwyntio allan, yn lle bod ti'n pwyntio ar ei mlaen, oedd ti'n pwyntio allan, ac oedd fel y scenes ma, oedd fel mwy fel theatrical thing, oedd y scenes ma'n digwydd i ti. So ti'n hedfan ar dy ysgub neu whatever, a wedyn oedd actual draig yn, mae gen nhw full on fel fire blast peth, ac o'n i fel, surely mae hwnna'n anghyfreithlon. Anyway, ac yna fel scary dementors a stuff. Oedd o fel bod yn like West End Theatre, ond oedd nhw'n jiglo ti rownd ac yn taflu tan at y ti. Dwi'n cofio pan bethau ni i Euro Disney, hwnna rhyw ride VR ma efo Michael Jackson. Fi wedi clywed am rheina. Ai hwnna di Star Tours? Na. Eich wir, ond oedd o fatha rhyw Han Solo-esque character a iawn gennych chi fatha'r whole VR experience. Yikes. Well, exciting. Ond just profiad traws newidiol. Good. Gymaint o celf, gymaint Demon Slayer merch. Wedi dod adre fo fi. Oedd na Ghibli tour o gwbl? Do, fi es i'r Ghibli Museum. Wante Estyn. So ti di lyfio'r Ghibli Museum. So hyd yn oed, actually, Brynau Estyn, ond yn rhywbeth i bawb. So Ghibli Museum, right? Hayao Miyazaki. Miyazaki-san yn very, very merch averse. Oedd o, i ddechrau fo, oedd o just ddim isio dim ar nonsens yma. Oedd o fel, pan bod chi spoiler ffilms fi, oedd ti'n gwerthu stuff amdano nhw. A wedyn nath nhw ffigur allan, nath nhw perswadio fy mynd, ti'n gallu neud gymaint o ffilms ag wyt ti isio, os wyt ti'n gwerthu merch, fi di beth angen gofyn am finance beth eto. Ti'n gallu finance, ac oedd o fel. Nath nhw'n gweld be nath Lucas.
Genius. Ond dyna thi, oedd eisiau, mae o'n grumpy, dwi'n cedi na, internal Miyazaki fi oedd methu delio hefo Universal Studios Japan. So ni just fel, too much. Ni just ni'n gornel i smocio a sketcho. So the lle ma, sorry, Erin. Na, come on. So the deilad ma yn amazing. Oedd o fel, ti'n mynd fel y tai ma maen nhw'n creu sydd i rounded i gyd a di creu o terracotta a maen nhw fod yn fel earthships. Earthships? Okay, yeah. Googlech earthships, dwi'n cedyn yn am bydyn nhw. Maen nhw fel... So, mae'r architecture gyd yn rounded i gyd ac oedd o'n terracotta i gyd ac oedd o di peintio ti allan i gyd yn lliwio ice cream, beautiful design yma. Llwch chi Google llunio ti allan y Ghibli Museum. A oedd ti'n mynd i fewn ac oedd ti fewn achos mae o yn really... obsessed efo pethau Ewropeaidd a fel, mae'n cael ei ysbrydoli lot gan fel Ffrainc ar Almain, ond fel Ffrainc ar Almain fel can mlynedd a hanner and all kind of thing. So pob beth yn pren tywyll a beautiful flourishes bach o gelf a stuff ar y waliau. Ac yna fel, heina, earthships, diolch Bryn. Oedd o basically fel un rwyna. Ac oedd y tîm yn fewn, ac i ddechrau fo, o'na fel un stafell oedd just yn zoetropes, o fel scenes o Ghibli films, ond wedi modeli, so oedden nhw wedi modeli, deda bod na fel 24 frames o loop. Na, lle deda bod na mwy na hynna. A so o'n nhw'n sticio'r cannoedd o fel frames ma, ond models bach oedden nhw. A rhoed y zoetrope mae fynd, a wedyn rhoi strobe lighting, so wedyn nhw'n animeiddio fo. A so'r 3D models bach just yn skipio. Ac o'na un o'n nhw o robot o Laputa, y Castle in Sky. So ti'n gwybod beth i fel, y big boy robot efo brichau spiky spectacular na. Oh my god, paid, mae'n crio. A wedyn, oedd just un o'r rheina, a'i frichau fyny, a ffocin colomenod yn mynd rownd o fo. So, moment arall, na sydd ddechrau crio. Just yn eista, y stafell tywyll, mae loads o kids a pawb, di really brysur pethau rownd o fi. A just gwachod y colomenod yma yn esgyn i'r awyr a robot trist, rhydlyd, beautiful ma just yn edrych ar ôl nhw wedi gyd wedi animeiddio ar y zoetrope ma oedd yn mynd, oh my god, so oedd hwnna just oedd o'n dim museum am stuff Ghibli oedd o, ond museum am like a crefft o animeiddio a wedyn mae'r llawr top i gyd just yn recreations o fel studios celf, so fi'n mynd gwybod nes i'n quite, achos gyn Japaneeg dim cyfieithiad, a ni'n licio hynna a ni fel, not being pandered to, di hwn ddim i fi as in, mae hwn i like, mae di wneud o i bobl Japaneaidd iddo fo anyway ac oedd o nes i'n gweud gallu recreations o studio dyma di basically sut ma lle Miyazaki'n edrych neu fel mae hwn just yn syniad o artist o gen ti fel y drawing rooms fel European style drawing rooms ma a pren tywyll mae gyd ond oedd pob surface yn llawn o reference llyfrau celf, watercolour palette, pens, just packed efo fel, just stuff bod yn artist, ac oedd y waliau i gyd yn watercolours, tiny, o cymeriadau, a sketches am syniadau, a backgrounds, ac o'n i fel, ydy'r rhain yn Miyazaki, achos o'n nhw'n bloody edrych fel, ti'n o'n nhw'n beautiful, hyd yn oed y sketches ar y waliau, y watercolour sketches ma, yn edrych fel, i law o a sut wyt ti'n creu byd a sut wyt ti'n just yr couple o brush strokes a couple o fel scratches efo pensil a ti di creu cymeriad sy'n llawn bywyd sy'n siarad efo ti as in siarad efo fel enau drwy'n yn hytrach na siarad efo ti ti'n mynd feddwl? A hwnna'n beautiful oedd honna'n ond o ti'n mynd cael tynnu dim lluniau ti fewn na a ni'n eitha licio hwnna a dylech ti'n gwneud rili chwaith chos bod tynnu so dyna thing, dwi wedi bod edrych nôl trwy lluniau mynd, be allai ddeud wrth bobl amdan y trip ma a wedyn mae hwnna dwi'n anghofio amdan hwnna achos does gen i'm lluniau ond dwi'n vividly cofio fe gyd dwi'n siarad efo chi ydy hwnna'n boring? Na, hwnna'n awesome na, y peth ydy hefyd fel ti'n dweud, fod ddim tynnu lluniau, chys ti'n gweld efo mynd o gwmpas museums y bach galleries a bobl sefyll o flaen i'w lun a tynnu lluniau. Selfies. O ti efo cysylltiad personol
rhywbeth eitha profound o'r lle yna. Mae o'n golio fyny dy wyneb di, just yn gwach, chdi siarad yna. Mae'n mynd i crio ta. Na, mae'n andros o peth neis cael gweld yna chdi. Da chi'n methu allan ddim yn gweld fideo o hwn, by the way, chos mae Sioned yn fyw. Di hwnna ddim ond i Matt, Emma, Jamie. Dim ond i premium tier subscribers sy'n cael yr... Chi'n cael premium tier-iaid subscribers ar hyn o bryd. Tier-iaid, ei. Ond, yes, dwi'n credu sa ti di absolutely gwirioni ono fo. Just yn potsian rownd a gweld fel just y crefft. Mi awn i'n dwrnod. Mi newch. Oh my god, gnewch. Oh my god, sa'ch chi'n gwrani. 50. Do it. Sdech chi'ch safio rwan. A ti'n meddwl, oedd pob beth yn rili rhesymol allan. Noedd ti wedi cyrraedd yna, oedd o'n neud i fi deimlo mor embarrassed am prisio bwyd y pethau fan hyn. Os fel, mae'n jyst hanner ddryd, fel, na, mae'n jyst yn ddryd i gyrraedd. Mae actually fel, oedd bwyd, yn rili rhesymol, ac oedd pob beth yn... A sy'n obsessed. Ansawdd. Oh my god. Dim half-assed. Siop gornel, byth yn half-assed. Bechdan, mefus a cream. So mae'n edrych fel Victoria Sponge, literally bechdan dio, efo mefus yn efo, a cream yn efo. Anhygol. A fi'n gytid nes i ddim prynu hi, achos... A ni fod yn trio hwnna, a ni fod yn trio bechdan siwgwr, ti'n gallu prynu siop gornel? Bechdan menyn y siwgwr, neu gyd ydi hi, cos mae hwnna'n exotic. Mae'r un peth yn ni'n prynu edamamis. Like, it's bech exotic di hwn, ond bech do'n siwgwr. Bakery nhw, dim yn half-assed, fucking spectacular. Bakery products nhw. Just pob peth. Ac oedd hyd yn oed y bobl oedd yn ganol loads of stuff, like touristy o stuff. Unwaith o ti'n trio, a like, nes i ddysgu un brawddeg oedd yn super defnyddiol, sef, mae ddrwg gennau, dwi'n dysgu Japanese. Ac oedd nhw fel, instantly oedd nhw fel, okay. Ti'n rhoi gawr. Okay. Na ni gymryd hwnna. You're not a shit. Okay, yes. Ti'n un level fyny o'r shit rai. We will update the file. Hwna fideo. Be arall gynnau ddeitha? Oh my god, mae pob beth gynnau ddeitha chi. Dwi just ddim eisiau troi hwn fewn i fel the episode o lle mae Sioned yn bloody... Ti'n fe? I'd be okay with it. It's all after party, all the time. What is it? What does that say? Gyn i weld. Mae hwnna'n rhegi. Mae hwnna'n rhegi. Fucking humans. Nag e? Shithead. Dwi'n gwybod gymaint o hynna. Amazing o'ch ti'n ffigo fyny fod o'n rhegi. Ydy, hwnna'n rhegi. Wel, achos na Iestyn oedd o fyd. Fi'n gwybod sut ti dweud, sumimasen, nihongo go benkyo shika... Sumimasen, nihongo o benkyo shite imasu. Mae'n drwg yna, dwi ond yn dysgu. Fair play. Sionetto desu. Where's the gin desu? Hajime mashite, yoroshiku onegaishimasu. Hwna, Sioned ydw i. Dwi'n Gymraeg. Neis cwrdd chi. Please byddwch yn neis o thai. Iawn. O'n i drio. Efo. That's it, dyna'r extent. Ond os ti'n deud o'n fast. Dyna pro... Be mae'n deud? News, nag e? Now the news. Shosteima y news. God, pidwch a gadw i fi cael ymlaen. Deud... Mae'n just cael cloch di siarad amdano fo yn really awesome ar y ffaith bod ti di... Mae yr lluniau i subscribers. Gan bod o... Dwi'n gwybod gan bod ti di bod yn siarad amdano fo ac yn... Disgwyl mlaen. Disgwyl mlaen. Mae o'n neis bod chi'n gallu cael o. Dwi heb fod yn siarad amdano fo ar y siow, achos oherwydd yr OPSEC, Operational Security o ddim deud wrth bobl bod fi ddim yn mynd i fod yn TV, cos ti'n gwybod faint o bobl sy'n gwrando ar y siow ma. A mae hanner chi'n crims. A i fod yn deg, wnaethon ni Operation yn ei le o fi a Iestyn efo y cardboard cutouts ar y tracks yn neud eto bod y party mynd ymlaen. Mae o'n scary. Dwi di mynd i Ghibli Museum ar maps a wedyn di dechrau just zoomio allan ac mae fatha fod di Tokyo ddim yn stopio. Mae fatha fod nhw heb di sylwi fod na ffinia
Ac mae jyst i spredio a di spredio i fewn i fatha'r mae rhai yn nhw fatha'r valleys yn Cymru yn spredio allan. Wedyn maen nhw'n stopio wedyn. Oherwydd, mae'n mynydd yma, mae rhaid ni stopio. Ond os oes ar mynyddoedd yna ddim yna, os oes jyst yn spredio o un ochr i'r llall. Basically, so mae'r dref lle mae'r Ghibli Museum, dwi'n mynd dref, mae actually rhan o Tokyo rwan. Fel, ti'n modd fel Llundain. Ie, fel sam ceiang wahanu nillad i mwy. Ond oedd hwnna'n arfer bod yn fel stop ar y ffordd, bys o ti'n cerdded i fel Kyoto neu rhywbeth, oedd nhw fel. Oedd nhw'n mesur hyd, so basically, diddly-doo, hanes corner, yn Japan, o gen ti Tokyo, o gen ti Kyoto. A ddyn o'n nhw basically lle oedd y Shogun yn byw, a un lle oedd yr Emperor yn byw. A wedyn, oedd nhw'n goffod, oedd pawb yn goffod teithio nôl ymlaen rhwngthyn nhw. So lle bynnag oedd y Shogun, oedd ti'n goffod teithio nôl ymlaen i fel profi loyalty ti iddyn nhw. So oedd ti fel yn un o'r lords, a ti'n goffod teithio ar un y ffordd ma. So ar un adeg, oedd yr ffordd ma yn yr 1800s, like, oedd hi basically fel yr M25 neu rhywbeth. Oedd o'n packed, achos oedd loads o bobl yn teithio nôl ymlaen. So mae'n wlad wastad sydd wedi cael advanced fel transport systems. Ac oedd nhw'n mesur bob awr o gerdded, so tia 4 kilometres, oedd ti'n gorau cael dre. So oedd nhw'n rhoi dre yna, ac oedd nhw'n jyst yn creu dre. Wow. A wedyn oedd ti'n creu fel, a the dre mae'n gorau cael hyn o porters yna fo, hyn o fel tea houses yna fo, hyn o lle fydd i aros. A rhai oedd like rhy agos i Tokyo, ti'n cael ni'n lle aros, so deda bod ti'n cael fel 8, neu fain bynnag o ti'n gallu cedda mewn diwrnod, so ti definitely yn goffo cael fel sydd ddigon mawr i gael lords yn aros yna fo. So wedyn mae gen ti'r whole, a dyma di lle mae'r bullet train yn mynd, a dal ar yr un ffordd yna. So ni'n eistedd ar y bullet train yn darllen hanes yr hen ffordd ma, lle o fel 1600s i fel cychwyn y 1900s, oedd pawb yn goro teithio, a oedd ti'n cerdded gan amla, ac o'n i jyst yn neud o'r bullet train mewn fel awr a hanner. A dyma pan oedd Craig Mod yn cerdded rhan fwy yn nhw. Hwna, oedd Craig Mod yn cerdded nhw. Dwi'n llythrenol di mynd nôl i'r llyfr hyfryd nes di y llyfr Craig Mod, Kissa by Kissa, lle mae'n mynd i fel y caffis bach ma sy'n marw allan, achos bod pawb jyst mynd i Starbucks yn lle. Ges di pizza toast? Ges i ddim pizza toast, ond mi nes i weld breakfast sets ar y fwydlen mewn lot o llyfr. O sets yn gret, sets fel, just basically fel, beth ti'n cael fo, like, set menus, a ti'n cael hyn o booze, whatever, as o ti isio fo, a ti jyst yn cael fel, ac oedd hwnna'n gret, cos oedd lleici ddim ond yn fodlon bita rice gwyn a chicken bits. So chicken, deep fried chicken. Ac yn amlawdd, pob pryd yn dod efo bowl yn o ramen, a sa ti'n cael bowl yn o rice a bowl yn o deep fried chicken bits. So wedyn o'n i jyst yn cael y ramen, a ni fel, sbio'r bwyd hyfryd, authentic, really nice ma, a lleici jyst fel, rhywbeth beige, a rhywbeth beigeach. So, oedd hwnna'n yn issue fel rhiant, so ni just fel, dwi'n mynd cedi, just gen fy mhlant ddim palet cyffroesian. Fy'n amser i nhw cael bethau fel. Fi'n cedi bod nhw'n mynd i gael sgwf. Fy'n iawn. Achos, ddim just bit... It'll be character building. Character building, sgwfi. So, hwnna, ti'n mynd be? Ie, ar fyddai dal, dwi'n gwybod yn y misoedd nesaf, fyddai fel, cos mae'n teimlo fel rhywbeth sydd wedi mynd fewn i fi, dim ond beth efnos oedd o, ond bod fel y wlad, y diwylliant, y bobl, ydi sort of treiddio. Mae'n kind of teimlo fel na, a mae hwnna'n really wanky, though. Mae hwnna'n wanky, though. I'm here for it. Just yr diwylliant o barch hefyd, a just parchu. Oh, man. Oh, just gormod. Rhy gormod. Robots a cool tech. Ond loads mwy o cash na ti'n meddwl. Cash-based. Gofnwch unrhyw... Fyddai'n cofio stuff. OK, mae hwn yn boring. Da ni angen mynd i'r news. Mae Gestyn wedi dweud yn Japanese, like mis yn ôl, mae angen i ni fynd i'r news. Ond os o neb wedi darllen y news eto. Fedra ni just skimio'r headlines. Be mynd i skimio'r headlines a mynd i fewn i'r ffilm di ddim? Ie. Y ffilm am ddim di ddim. Wel, da ni galw o ffilm di ddim, a rwy'n penderfynu yn y diwedd, os a question mark ar y diwedd. Ffilm di ddim? Yeah. Cool. So, PlayStation announces streaming handheld device. Mae hwnna'n newydd o allan rwan, so... Mae hwnna'n eitha Captain Obvious. There's a Basil exposition i Captain Obvious i fyna, achos a teaser trailer for the device showed a Switch-like design. Ha! Really? Ha! Really? Be honna? Steam Deck, anybody? Ond mi nath... Oedd gen y PlayStation Vita, ddo'n doedd ar un adeg, a sut, ti'n meddwl, oedd y Vita ddim wedi
mynd quite mor llwyddiannus yn off y Switch. O eto, ti'n meddwl fatha pa doth o Vita allan, do technology necessarily yna. Streaming stuff ddim yna. Exactly, so... Internally known as Project Q has an 8-inch HD screen, all of the buttons and features of the DualSense wireless controller. We look forward to sharing more information in the near future. Yeah, so does an edrych o Steam Deck-y. Mae'n actually just an edrych o PS5 controller really llydan. Efo screen yn canol. Ond os na streaming thing, fydd na'n internal storage felly na fydd. Os na, ti'n gorau cael PlayStation 5 chdi yn hooked up yn ola, a ti'n gallu just mynd ar screen streamio i PlayStation ti. Ie. Fatha ti'n gallu neud hynna ar y funud o rei dyfeisiadau, dwi'n meddwl. Well, presumably fydd na rhyw storage bach i gallu na rhyw faint o offline play. Dwi yn big fan o physical media dal. Mae ein copi ni o Tears of the Kingdom wedi cyrraedd ar SD card, darling. No. Nes i gymryd y risg o prynu'r version download rhaid cofyn fod yn yr dyfodol buan maen nhw'n dod a Switch newydd 4K allan, a wedyn ti'n cael free upgrade i dy downloads sydd yn 4K. Dyna di'r theory fi. Oherwydd fod Breath of the Wild yn Wii U game, a wedyn mae Tears of the Kingdom yn Switch game, a wedyn os maen nhw'n mynd i achos nath Breath of the Wild dod allan ar y Wii U, just cyn i'r Wii U gael ei ffeisio allan. Nath Tears of the Kingdom. Yeah. Just fod hapus fod beth gynti, god damn it. Switch OLED i fi hun. That's all I ask. So dydw i heb chwarae Tears of the Kingdom eto. Na fi chwaith. Mae o'n spectacular, mae'n beautiful, mae llew yn chwarae fo gyntaf. Dwi dal yn trio dal fyny efo cwsg. Cwsg is good, cwsg is great. Be sy'n ei wneud ydi recordio sample llew yn dweud be mi'n meddwl o'n nhw. Ia. A cynnan. Ie, gellw fod yn gaming correspondence ni. Dwi just eisiau gweld stills yna fo. Dwi just eisiau gweld stills. Basic review cynnan oedd, mae hwn yn well na Breath of the Wild, mae hwn best game ever. Bloody hell. Mae'n really scary. Dwi'n lyfio fo. Mae'n horror aspect yn fo. Fel y game Zelda gore, fel mae'n fucking freaky ti allan. Cos mae'r opening prologue yn just ti a Zelda yn wandro trwy spooky caves. Dwi'n gweld o. Dwi'n eisiau gweld. Oce, na i ddim deith i ti fynd anna fo. Ond Hashtag no spoilers. Sorry pab, nes i just yfed shot o saki heb feddwl. O'n i'n mewn y pop o ddo. Dyna be mae Saki. Dwi'n mor sori. Mor am professional. Ie, chys da ni mor fucking professional y rest o'r amser. So, this free TV comes with 2 screens. Would you give up your data in exchange for a free TV? Oh, great. So it's literally advertising billboard ydi o, ond ti'n cael o'n ti. Da chi wedi gweld hwn o gwbl? Cynt? Just gwrdd y stori. Na, wrth gwrs fi heb. Dwi heb ddarllen y news am bythefnos. A dwi rioed wedi teimlo mor dda. Mae lot o bobl yn siarad amdan hwn fatha... pam ddim just reid planhigion o flaen y sgrin gwylod, neu blancad dros fo, neu... So ti'n mynd gorfod gweld yr ad ar y gwylod. Ond mae'r sgrin gwylod yn gallu fod yn handi os na tywydd a stwff fel na sy'n mynd i fod arno fo. Ie. Ond basically second screen, a.k.a. ffôn ti dio. So ti just yn gallu check y tywydd ar ffôn ti, neu ar watch ti. Neu just pryna teli sydd ddim yn gorfodi chdi gwachod ads trwy'r amser. Dwi'n yn gwybod sydd. I bet bod nhw'n checio beth ti'n watcho hefyd. It's 100%. Ond y joke... Fucking monitoring. Os da chi'n darllen yr erthigol, y joke mwyna di, am fod maen nhw wedi weld i'r rhithro fo'r farchnad gymaint ydi fod... Pwy di'r rhaid? Samsung, ie? Na, pobl sydd yn creu Pluto TV channel. Right. Pluto TV, free streaming channel, ie? So maen nhw'n creu Pluto TV, a maen nhw'n dod allan efo hwn, a mae teledu yn dod efo Google Play streaming stick, oherwydd dyn nhw heb di adeiladu y streaming services i fewn i'r actual TV. So it's a dumb TV, take out the stick, and it's a dumb TV. So, ond, be mae'r rhaid bod yr advertising screen yn cysylltu rhywbeth? Mae rhaid fod
hwnna. Does neb wedi cael gafel arno fo eto i chwarae gwmpas efo fo'n iawn. Mae'n teimlo'n icky. Yndi. Fi'n mynd rhoi allan yna. Mae'n teimlo'n wrong. Mae fatha... Ie. Fuck 'em. Fedra i ddallt o mewn gwesti. I suppose, ond creepy, sa ti'n meddwl fod sy'n hyd rhoi mwy creeped out fyna bloody camera. Hwnna di'r unig peth, fysa chdi'n gorau cael o heb y camera yn y gwesti. So, stori nesa ni, da ni wedi siarad am hwn, Tears of the Kingdom ydi o'n deud bod yn neud ridiculous numbers. Dim efo chi yn ei siarad, ond na rwy'n ydi taflu allan ffaith i fi, dim ffaith, fel dubious ffaith i fi amdan bod na fwy o copies o Tears of the Kingdom wedi'w gwerthu na actual switches. Ac yn i fel, dwi ddim yn... Na, dwi'n meddwl bod hwnna... Mae hwnna'n swnio... Ti'n mynd be? Falle yn y llew oedd wedi deud. Mae hwnna'n swnio fel YouTuber ffaith. Like, no! Ond absolutely smasho hi. Fair play. Fan hyn. Dwi yn Nintendo stan, bod nhw wedi siomi fi efo Super Nintendo World, achos bod o just yn Super Mario World. Ond eto, chance ydy ddim Nintendo nath adeiladu hwnna. Na, exactly. Mae rhywun peth oedd y Mario movie, well, basically, ti'n licensio dy... But rhai bod nhw'n cael rhywfaint o input. Siwr o fod. Yes, mae hwn yr un nesa'n swnio'n dda i fi. Apple introduces new features for cognitive accessibility with live speech, personal voice and point and speak magnifier. Mae o union be mae rhai o'r neinia teidia dwi'n nabod wedi bod yn disgwyl amdan. Just give me the big fuck off button and let me do my thing. Mae'r botwm ar y fach ar ôl dwi'n methu gweld beth sy'n So ti'n deitha fi, big beast mode ydy o? Big bass. Mae o'n really basics. Fel ti'n gweld y screenshot na, gen ti music, phone, messages, photos, a camera. A na fo. Mae hwnna'n union fel interface yr iPod nano postage stamp size dys genna i. Hynna'n gret. So, dyn nhw'n hyd nod wedi pam ti'n clicio'r music neu clicio ar photos neu camera, dydy o ddim yn mynd â chdi drwad i'r rhun un UI wyt ti'n cael rwan. Mae hynna wedi cael ei simplifio hefyd. So mae'n tynnu'r crefft i gyd allan. Nid o'n ultra simple. Ond dwi'n meddwl bod Samsung actually efo fersiwn Android tebyg i hwn yn barod hefyd. Ond y peth arall sydd yn efo ydy fod mae yna feature yn efo i chdi recordio llais dy hun os i'r pobl na bobl sydd yn colli llais ac isio defnyddio llais nhw hynna'n fatha Stephen Hawking nath o wrthod oherwydd oedd i derbyn a'i llais. So rwan ti'n gallu recordio fewn i dy ffôn, teipio pethau allan a neith o ddarllen allan yn llais chdi, ond mae hwnna'n cael ei storio ar yr secure chip ar yr iPhone. Diolch mae'n mynd i'r gwmwl yn bydd, so neb yn gallu trio dwy'n dy lais di, bla bla bla. Be sy'n ni yn licio, accessibility wise, ond hefyd super hunanol wise ydy, mae Siri yn dechrau teimlo mor limited mewn cymhariaeth efo pob peth arall. Pan o'n i'n llythrenol, pan mae nwylo fi'n llawn juice cig a dwi'n cwcio a dwi'n trio Google fel what temperature does chicken cook at? A nes i ddeud, Siri, read out the results for me. Here's what I found on the web for. What temperature does chicken cook at? Check it out. Dwi'n meddwl, fuck off, Siri. Maen nhw definitely di mynd, maen nhw rhywbeth. Dwi'n meddwl fod o'n... Do, i fi ma'n teimlo fel la. Di o ddim oherwydd fod dwi'n defnyddio mwy o rei fwy clefar, dwi'n meddwl. Ond bob tro dwi yn gofyn rhywbeth, dwi'n teimlo fatha dwi'n gorau gofyn 2 waith 2 cyn i fi gael yr atab dwi isio. A dwi'n gorau ail eirio beth dwi'n ddeud. A mae'n just mor frustrating. Iestyn wedi rhewi mid-rant. No, he's Dwi yma so, mae hwnna di'r recordio. Ond dwi'n gobeithio mewn pethefnos, mi fydd yn cyhoeddi fod sydd wedi gwella membryn. Mae'r WWDC yn thing. Ac os dyn nhw'n... June 5th? Ie, rhywbeth fel ia. So os maen nhw'n dod allan efo ddim byd i wella Siri yma, mae pobl mynd i stopio defnyddio fo.
Mae'n embarrassing. Yn llythrenol, dwi just yn iwsio hi i troi volume fyny pan dwi ar y beic, troi volume lawr pan dwi ar y beic, a that's it. A deith fi gansio glwch di. Hey Siri, time. Math o beth. Just, that's it. Diolch Siri. A hefyd, mae'n ddrwg iawn. Diolch. Mae'n ddrwg gyda ni hefyd i pob sy'n gryndo sydd newydd cael sy'n... shit, sorry. Hey Jimmy. Fi'n mynd i offer galw Jimmy. Mae Jimmy yn frustrating. Jimmy'n arfer darllen stwff i ti? Dwi'n teimlo. Mae'n eitha posib bod features yn cael ei diffodd yn ganolog rhywsut. Bob hyn a hyn. Ond mae hwn yn peth y sefyllfa dwi'n cael efo iMessage. Mae iMessage yn shit. Ys gael just pwyntio allan. I chdi. I fi. Wel, beth ydi... Mae ffôn fi yn sain allan o'n fo hyd. Dio ddim hyd yn oed, dio byth yn gweithio ar Mac Mini ma dwi arno. Yr unig ffordd dwi'n siarad fo chi, a dwi'n lyfio fo. Dwi'n lyfio gallu textio lluniau i chi a shit. Part o'r problem efo Apple erioed ydy bod yn gwasanaethau. Maen nhw just fatha... Ddim cystal ar hardware. Maen nhw bron yna, ond ddim quite. Maen nhw'n arloesol hefo no. Maen nhw'n arloesol hefo stuff. Ond fel ti'n dweud, mae'r hardware design dipyn gwell na'r ffordd mae stuff actually'n gweithio. Sorry, not sorry. Anyway. Digon o shit ar hwnna. Dwi'n siŵr, gowch i'r gweddill gen ni. Yes, da ni wedi bod yn, actually, dwi'n deud ni, mae Yes da wedi bod yn edrych ar ôl Mastodon Toot.Cymru yr haglediad. Mae'r no more missing records or letters lost in the post. I will bring in a totally digital NHS, mae da Keir Starmer. A'r quote hyfryd fan hyn gen Yes ydy, beth yn brofi hyn, bod hyn yn bosib yng Nghymru gyntaf, gan mae llafur sy'n rhedeg i gy. Hyn ydy peth diddorol wastad efo... llafur ydy mwyn o fatha, nhw'n un pethau well yn Brydain, a ti fatha... literally, da chi'n... Prove it! Just show it! Bod yn redag Cymru ers 97, 99. So... Da ni'n one party state? Continuously? So mae hynny yn fatha rhywbeth reit bwysig nhw'n gallu dweud fatha, wel, da chi eisiau ennill dros y lad i gyd, mae chi gymryd, mae chi wneud fwy o waith yn yr Alban i gael Alban i gallu ennill yn San Steffan, hai chi cymryd, hai chi gael seti yn Cymru i gallu ennill yn San Steffan. A y reality, un beth dwi'n chwaen i blwyddyn nesaf di studio mwy ar bewn cael public law, so fatha'r constitution a bachu. Dwi'n lyfio updates bring at the bar. Ond beth sy'n ddiddorol ydy'r syniad o dwi'n meddwl West Lothian question Ni ffywyd so yr syniad ydy fatha fel mae devolution yn digwydd ti'n cael mae'na pynciau penodol sydd yn cael ei drafod yn San Steffan sydd ond yn effeithio pobl sydd yn byw yn Llundain yn Lloegr. So, votes ar dyda iechyd. So, mae MPs o'r Alban ac o Gymru dwed yn votio ar mesur sydd ddim yn mynd i effeithio'r pobl maen nhw'n cynrychioli. So, cwestiwn wedyn ydy beth sy'n mynd ymlaen yn y sechifan yna ydy o'n deg bod yr aelodau seneddol o Gymru ac o'r Alban yn gallu pleidleisio rhywbeth sydd ddim yn mynd i effeithio nhw pan maen nhw'n cael ei ethol. Ond, fel ti'n dweud, mae sy'n bosib fysa nhw'n gallu edrych ar fatha'r Tamedia Cymru fatha testbed o dweud, da ni di wneud o'n Gymru. Yn lifaint o 5-star platinum coated fucking awesome ydi o'n Gymru a hwnna gael lawr i ni so fucking vote for it motherfuckers a just dychmygu Keir Starmer yn mynd fanna da ni'n 5-star triple platinum awesome a just diamond hands a just fatha'r syniad ma fatha well yeah mae o'n
Ydyn nhw, fel ti'n dweud, dangos yn Gymru. Mwna'n audition, hwnna di audition piece chdi i'r rest o'r lad. Yn wael o deimlad, mae hwnna, na dyna beth yna ni, ond... Ond peth ydi, eto, ond mae o'n open goal wedyn, y ffordd arall rownd, ydi, dweud, o ti'n deud bod da chi'n deud bod chi'n mynd i chi wneud hyn yn Brydain, ond ffucking hell, da chi'n mynd i'n rhaid Cymru ys... Dyna beth sy'n nuts, right? Di hwnna ddim hyd yn oed yn cael ei ddod fyny. Da ni just yn irrelevant. Wel, nes i gael hiraeth erbyn tua diwrnod 13. A ni fel, bysa fo'n anodd i fyw. Alle sy'n ni really gweld i siadra. A wedyn, unwaith oedden ni'n dechrau gadael, o'n i wedi dechrau crio to fel mynd. Dwi'n gadael, dwi ddim eisiau neud. Ni'n textio ni a dwi'n dweud, actually, yeah, fuck, na, mi eisiau dyn all the shit yna. Paid, mae'n machgen ni, mae dal fel, da ni ar diwrnod fel 4 o fod adre rwan. A bob hyn a hyn, ti'n sy'n gallu gweld o'n stopio. A dwi'n mynd, ti'n rhaid, Japan ma. A'r stwff ti di torri. Mi nes i golchi Pokemon cards o. Nes i ddeu hyn atho chi, do. Do. Nes i Pokemon cards o'n y golch. Achos oedden nhw'n pocket i got o, ond dwi ddim y fam wych sydd yn checio pocedi. Nes i just mynd, ma hwnna'n gymryd i golch, fling fe o'n o fo. Siom. This is Instagram's new Twitter competitor. Yawn. So Instagram does text-based posts. Brilliant. The app looks pretty much like if you mix Instagram and Twitter together, based on 2 screenshots included in the leaked marketing slide. And Meta will apparently have some good moderation controls from the start, as if. Jesus. Just. Oh, God. Who gives a shit? Text-based Instagram app would offer a way for people who are already built a followings on the platform just to keep posting there without having to scrounge for followers in yet another place. Mae'n weird, oherwydd mae'n edrych fatha bod nhw'n wedi blygio fewn i Mastodon. Mae'n ti'n iawn. Mae'n edrych... So, ydyn nhw'n mynd i fod yn instance ar Mastodon? Ie. Bysa hwnna'n gweithio? I suppose, yes, gallu unrhyw un. Gallu unrhyw un neud o. Unrhyw un. Iawn, bod mae Firefox di troi... ddim Firefox, Mozilla di troi nhw ymlaen fan. Cool. Okay, well, t'mo. Yeah, na i gymryd hwnna. Dyna'r thing, t'mo, achos dwi wedi bod cold turkey ers pythefnos ar socials. Ti'n edrych y fengach? Oh my God. Not even joking, o'n i'n just yn neud, nes i FaceTime fel diwrnod 12 neu rhywbeth adre, ac yma'n fel, diw ti'n edrych yn dde. Ti'n edrych yn dde, Sian, ti'n edrych yn well. A not being funny, right? Dwi'n di cnoi gwynedd fi ers pythefnos. Dwi rioed wedi cael gwynedd hir fel hyn. Mae spots fi di clirio, a mae hwnna'n fucking gwirthiol, chys mae'r byggers yn lyfio gwynedd fi. Dyn nhw'n licio mynd. A just teimlad ma o fel, oh God, dwi ddim actually wedi fod yn engageo hefo'r tristwch constant ar fel reality constant na. Ond o ddim yn reality chwaith. Mae'n rhywbeth real sydd wedi digwydd, ond o ddim yn rhywbeth sydd wedi really specifically, physically digwydd i fi. A mae'r tension yna, fel dwi'n yn gwybod, mae'n luxury, God ydy, mae'n luxury i allu cymryd cam i ffwrdd. Fi'n mynd i gydnabod hynna. Ie, dyna dy'r cwestiwn o hyd e. Os fyswn ni'n symud i rwla, dwi'n teimlo fath fy ma'n gwella fi, fysa'r problema sydd gen ti yn dod efo chdi yn y diwedd? Fysa, cos mae reality o byw yn unrhyw le yn... Wel... Ie, ti'n ma, the messy ness o fyw. Fi gen ti problema gwahanol. Ie, ti'n ma, tas yn llythrenol digwydd, swn i'n goffa cychwyn fel, byswn ni yn fel rhywun sydd yn dod off refugee transport neu rhywbeth hefo ddim o'r iaith. Sorry, mae hwnna'n cymhariaeth really well. Dim dyna be ni fel. Ond fel, sa ti'n dod i wlad lle ti'n cychwyn o 0 a bys yr rhaid i ti just fod yn neud pob peth drwy teclyn cyfieithu am cwpl o fynyddoedd. Sa'r bureaucratiaeth, sa ti'n mynd deall hwnna, sa ti'n mynd yn frustrated, sa ti'n probably neud i fyny cael dy arestio
achos bod ti di just totally camddeall rhyw sefyllfa, achos bod ti ddim yn tourist, ti ddim yn mynd i gael yr indulgence yna, o, wel, di hein yn gwybod i byd am nhw'n mynd adre mewn 2 ddiwrnod. Ti'n yna. O, dwi'n dysgu fod chdi yma ddoi a dwi'n cynt a ddim o'ch ti'n dysgu. Ti'n di dysgu digon fast. Na, exactly. Na, ond pan wyt ti'n cael fel, just ydy, god, mae'n eto, cultural tourism, completely, ond just mynd i rwle hefo diwylliant o parch. Mae hwnna mor bwysig i fi. Mae'n rhywbeth sy'n mynd i fi fyny. Like, nes i gyrraedd yr ysgol bore ddoe, a sylwi, oedd yr ysgol a'r cyngor wedi plannu coed rownd parc y plant. A mae teenagers neu bobl off i tits wedi bod yna a jyst yn snapio pob un o'r coed ifanc yma. A nes i ddechrau creu eto, obviously, thema'r wythnos. Ond o'n i just fel... Fysa hwnna ddim yn digwydd. A dwi'n gwybod mae hwnna'n fel peintio'r brwsh, like rosy spectols. Mae gennau rosy tourist spectols. Ond y syniad mae'n rhan o'r diwylliant i edrych ar ôl stwff. Fel mae'r plant... Does na ddim gofalwyr yn yr ysgolion. Neu glanhawyr. Y plant sy'n glanhau'r ysgol. Ti'n aros ar ôl ysgol. A ti'n glanhau... Sorry, unwaith eto. Dydy o ddim yn berffaith. Ond mae just y syniad ma o fel... Dyna di lle dwi eisiau bod, dyna di sut dwi eisiau byw. Mae yna rei tîm apel droed rownd ffordd hyn, lle mae yna chwaraewyr parchus ac mae yna managers parchus. A wedyn mae gen ti rei eraill sy'n mynd i cefnu car nhw yn ôl crowbar ac yn threadnio y manager arall. Ac da ni'n sôn am tîma plant 14 oed. Ac ti'n meddwl, ai hwn ydy'r ffordd i fyw? Lle mae hwnna di dod o? Fel o ba darddiad ydy'r lle? Ti'n dod yn ôl ac o'n i just fel, allai ddeall sut oedd y Romans yn gweld nasty, brutish ynys ma. Allai ddeall sut bod bobl yn gweld fucking British Empire yn mynd rownd y byd efo'i fucking bullets nhw wedi cyfro mewn saim buwch ac yn gofyn i'r Hindu milwyr seithi hefo nhw a fucking arario i braidd. Allai weld, ti'n dod nhw a mae'r diwylliant fan hyn mae'n scramble, mae o'n bell i di gael dros y boi arall, bell i di wneud, a'r unig ffordd ti'n wneud hynna ydy physical dominance yn nhw. Na, bod o'i gyd yn mae gyd yn scramble am domination, mae gyd yn gyntefig as fuck. Mae o'n, a dyna di lle ti'n gweld ffwtbol chantio, dyna di lle ti'n gweld y syniad cyntefig ma o bod natural selection dal yn gweithio ar y basis o bod na ddim digon i bawb, bod na gystadleuaeth, bod na, os di rwy'n arall yn cael rhywbeth, mae'n golygu bod na llai yn y fo i ti. Dwi'n siŵr sut i esbonio fo, ond yr nasty, brutish and short, a oedden nhw'n disgrifio bywyd, ti'n mo, mewn llefydd fel na, a mae'r syniad yna dal yma. O'n i'n y gym amser cinio, ac nath y boi ma, dwi'n nabod yr stipyn yna wan, mae di symud i fyny yma ers 15 mlynedd o Llundain, ac mae'n rhedeg gwesty... Sbio Bryn, mae'n bosib. Rhedeg gwesty yn Bordeithwy, ac oedd o'n di cael llwyth o feicwyr o yr iseldiroedd yna, ac oedd nhw wedi just troi at yma mewn sgwrs, oedd o'n sgwrsio, nath o just do you know what, we despise the English as much as we despise the Russians. Ac oedd o, well, that's a shock. And you know why? It's because of your football culture. Ac oedd y boi yn deitha fi, oedd nhw'n bod yn gas. Na, oedd nhw'n gwybod na Saesneg alo. Ydyn nhw'n gweld y gwahaniaeth? Dim bod na wahaniaeth.
efo Cymru. Mae'r diwylliant ffwtbol na. Oherwydd diwylliant ffwtbol, dwi'n meddwl bod nhw'n da gwahaniaeth. Am fod oedden nhw'n dweud, we absolutely love it here, but we despise the English, meddwl nhw. Ac oedd y boi di dweud fi, yeah, we don't mean it in a bad way against you personally, it's just... Yeah. You're alright, but the rest of them we can't stand. Allai, dwi rioed wedi bod i gêm ffwtbol, a dwi'n hyd yn oed Rai Cymru, allai ddim. Mae fel... Yr whole... vibes, vibes ydi gair y flwyddyn i fi. Dwi really di tiwnio fewn i vibes chat rwan. Mae vibes Game Bêl-droed yn fucking terrifying. Hyd yn oed rhai, quote, good-natured. Mae'r syniad torfol ma o, galle violence, violence inherent yn yr malwch nhw, kind of thing. Mae just yn fucking freacio fi allan gymaint. A dwi'n gwybod mae'n loads o fenywod yn really fewn i pêl-droed, a plant, a mana newid ar droed, yn diwylliant. Mae'r FAW yn neud gwaith gret, ond mae just, psychic vibes fi just ddim yn gallu handlo fo. Dwi'n meddwl bod pêl-droed merchaid yn newid yr agwedd hefyd, oherwydd di'r cefnogwyr gyma pêl-droed merchaid. Ddim yn bwyo i ochr i hun, kind of thing. Ia, maen nhw i gyd i weld yn fwy cyfeillgar mewn ffordd. Ti'n ma'n cael yr aggression o'r tribal mentality. Ti yna i joio bloody game. Fi a mam ydy'r unig rhaid teulu ni sydd ddim quite yn dilyn pêl-droed o gwbl. A dwi'n gweld fatha lluniau pobl. Ti'n gweld pan math Alex Ferguson gadael Manchester United. Ac oedd y mrawd, dad a'n chwaer just fatha, oedden nhw'n y dumps am oesoch, as o Man U ddim yn ennill. Ac o'n i fatha, dwi'n mynd dallt. Dwi'n di gallu cael y teimlad yna teg at i'n byd erioed yn y mywyd i fel a. Dwi'n erioed i... hitio fi fel a. Oeddech chdi'n teimlo hynna? Y tribalism a'r rhyfel ydi. Os oes James Gunn heb di cael neud Guardians 3, sa chdi di teimlo fel a? Dwi'n di gweld Guardians 3, so... Dwi erioed wedi teimlo... Dwi wedi bod yn ymwybodol o rioed teimlo fel a dwi wedi bod yn... Fatha... Dwi wedi bod i games pêl-droed, dwi fatha sort of, cool, mae'n eitha hwyl. Dyma brofiad. Brofiad, tiod. Ond dwi wedi rili fatha... Hyn o games rugby, fatha rhywbeth... Fel a dwi rioed i teimlo fatha... Sut fod hwn yn effeithio fi? Ti yn y moment, so ti fatha cael swept away fo, ond fatha... Ond eto fatha 2 munud wedyn, cool, mwyn drosodd. Ia, ti'n mynd i ffwr ac analysio fo. Na, a ti fatha... Ond hefyd, os ti'n mynd amdano, da ni am wneud hyn mewn 2 munud, a fatha just cymeryd yr ffilm mai i darna mewn forensic detail. Ond eto, dyn ni'n mynd i... Diolch life and death fath o beth. Ond rhaid i ti feddwl fel psychologically efo humans, right? Tribal, dyna beth dan it, ti'n ffindio yn y tribe. A rwan bod na ddim rhyfel necessarily yn digwydd rhwng llwythau neu be bynnag. Mae ffindio rhywbeth i deimlo mor intense a hynna amdano fo yn really bwysig i ryw fath o syniad brains humans, so does dim rhyfel mae rwan chwaraeon. Ond di hwnna rioed ydi cicio fewn efo fi. Mae hyn yn microcosms o... Oh god. O'r rhyfel, dyna beth ti'n dweud. Ia, game theory. Ond ti'n cael yr pobl neis na, fatha dwi'n eitha siwr na, ddim Japan, cefnogwyr Japan oedd yn aros ar ôl games a grechnau'r stadiums. Ie. A dyna... Be dyle fod bawb yn neud? A bod hynna di dangos i'r byd. Pan wyt ti'n tyfu fyny,
yn yr ysgol, a ti sy'n goffo glanhau'r ysgol, cos does dim glanhawyr, mae bob dosbarth yn cael rota, a disgybl, a ti'n golwch i'r ysgol, ti'n mynd i ffecin parchu fo, cos ti'n gwybod bod ti neu mate ti yn gorau clirio fo fyny. A hwnna'n o'r ymchwil yn cynnydd, chos y lot o cwmni'n symud i hot desking. Ac beth nhw'n weld hefyd, oedd nhw'n cytio'n ôl ar y glanhawyr. A beth nhw'n ffindio oedd actually lle mynd y mwy fler. Chos beth oedd digwydd oedd... Fucking humans. Ti'n colli y teimlad bod ti'n pia space, bod y space yn reflection o dy hun, ti llai debygol o edrych ar ei ôl o. So, ti'n dweud oedd hot desk dio, fuck it, na i just gadael y mug na ar y desk a rhywun arall delio fo fore. Yn gwaith ni, mae dim o pobl yn mynd o gwmpas yn llunau cygynna sy'n ni'r ar draws y llawn. A ti'n mynd i'r sink a beth ti'n gweld ydy mae yna mugs hanner llawn yn y sink. Neu yna llwyddiau yn y sink. A mae'r dishwasher just fanna. Mae'r dishwasher just fanna. Mae'r dishwasher, mae gen i'n ddau yn nhw. Un yn dweud, I'm working, a'r arall yn dweud, please fill me. A dos yn neb yn dweud. Fucking idiot. Anyway, guys. Gawn ni well look yn yr 8fed dimension. Dyna dio. Dwi'n mor falch bod ti wedi deud hynna, Iestyn. Achos mae'r ffilm yma, dwi'n mor flin nes i ddim gwechyd hwn tra'n microdosio. Wow. Neu Lia yn cael THC gummies. Neu, achos mae Buckaroo Banzai... Dwi angen gwechyd documentary am hwn. Dewch efo ni i'r 8th dimension. Mae siarad y gwallt i fyny, suits ymlaen. Jesus, mae'r fits yn fucking epic. Cael y guitars allan, y flock of seagulls hedw. 1984, dewch nôl hefo ni. Cerwch chi watch it o'r freebie rwan. Rhowch y pres ads na, gwerthwch eich eyeballs i Amazon, just er mwyn gwachod hwn, a dewch nôl at ni ar ochr draw. Wow. He's a rocker. Doctor. Don't tug on that. You never know what it might be attached to. Inventor. Activate oscillator. It's broken the sound barrier. Philosopher. No matter where you go, there you are. And the only hero. Buckaroo. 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 Curse you, Banzai! Who can save us all. Evil! Pure and simple from the 8th dimension! Venom! Launch thermal pod. Buckaroo Banzai is pure nutty fun. Buckaroo, you forgot your thruster. Why don't you hold on to it for a while? The cult sci-fi classic. Run! In a dimension all its own. Real-life Martians landing in New Jersey. Holy Toledo! We will fire a portable beam weapon. Vaporize the whole damn planet? If we blow this today, Get him up. there ain't no tomorrow. Left! I said left! This is left! I mean my left! Your left! Go your right! Buckaroo, President's calling about is everything okay with the alien space cloud from Planet 10, or should we just go ahead and destroy Russia? Tell him yes on one and no on two. The Adventures of Buckaroo Banzai. Which was yes, destroy Russia or number 2? A chroes yn ôl. Dwi'n gobeithio na chi joio watched hwnna. Wow. So dwi yma hefo Perfect Tommy. Hello. Wel, o'n i'n mynd i ddeud yes, but Bryn cymryd i hwnna. A Professor John Big Booty. Big Booty. Booty, mofo. Rei, dwi yn teimlo bod angen i bobl watched hwn, achos mae gwrando ni... Achos mae'n fwy ar ffilms na, allai wneud like plot rundown, chi'n kind of gallu cael syniad o lle danu. Wow. A be ydi o, ond... Wow. Dwi'n teimlo bod hon ydi blindside i fi, achos dwi'n teimlo fel dylwn ni fod wedi unai gweld neu clywed amdano y ffilm yma o blaen. Ie. A fe ddim yn gen i bo fi wedi. Yes, sut o ti di ffindio fo? Stupid ffordd o ffindio allan am ffilm, ond yn y llyfr Ready Player One, oherwydd oedd rhan fwyaf stwff yn fo'n referensio'r 80s, ag mi ath
prif gymeriad mynd i'r ddawns di gwisgo fyny fel Buckaroo Banzai yn y bôl yn yr llyfr. Ac o'n i fatha, what the fuck is that? Wow. So o'n i'n gorau edrych fyny, what is Buckaroo Banzai? A wedyn tan rwan dwi wedi bod yn disgwyl i watchad y ffilm. Wel, dwi'n mor falch bod ti wedi ffindio. Oherwydd newydd oedd allan mae o ar Freevee. Haid i ddeud, mae'r upgrade, y transfer ono fo yn ffantastig. Mae'r safon y llun yn spectacular. Nes i ffidio allan oedd Jamie Lee Curtis i fod yn y ffilm ma. O be, fel un o'r ddwy fenyw? Sorry, count them. Fel mam Buckaroo Banzai. Oh, right. Fuck. Jamie Lee Curtis oedd cha 35 pan oedd yn ffilmio hwn. Ie. Oedd i fod yn fam ar y gyfod i cytio allan. Mae'r cast yn spectacular. Dwi'n just mynd i rhaid chi rownd o fo. So o'n i ddim yn nabod Peter Weller cos dwi heb weld Robocop. OK, fair play. Bych ti'n mynd nabod o fel yr Admiral Blin o Star Trek Star Trek Into Darkness. Na. Yeah. Na. Okay. Fi'n really like a Star Trek, right? Hang on. Star Trek Into Darkness. Star Trek Into Darkness. Dwi'n really like a Star Trek. Ond dwi rioed wedi gwachio dim un o'r ffilm. Oh, really? Okay. Dwi'n goffa deud y stwff. Dechrau fo number 2. Ond dwi'n really eisiau watchad yr un cynta oherwydd remaster a special effects newydd. Tio beth, wirioneddol ddim werth o. Tio wirioneddol ddim werth o. Dyna fy mhrif broblem i. Dwi'n gwrando ar gymaint o Star Trek podcasts a dwi'n gwachod o series and stuff. Os oes nhw'n neud remaster o Wrath of Khan. Dwi actually, na, I tell a lie. Dwi wedi gweld Wrath of Khan. Ond dwi ddim yn cofio dim yn rhywbeth. Worms in the Ear. Forever will haunt you. Forever will haunt you. Check off. Check off my man. Anyway, dim dyna byd ni siarad am rwan. Ni'n darllen allan as... Okay. Peter Weller. Very handsome man. Ddim really yn edrych yn biracial Japanese. Ethnic person. Ethnically Japanese. Swn i'n mynd dweud. John Lithgow. Most terrifying man. Wow. On screen. Dwi wastad wedi cael fel creepy, Santa Claus the movie, fel creepy syniad o fel, dwi'n mylicio, ond eto, mae fel car crash. Just meddwl. Dwi'n goffa watch it on. Un o'r pethau mwy diweddar ddario chwarae oedd Winston Churchill yn The Crown. Mae hwnna'n ei gymaint o sense, though. Right, so mae gennym ni hefyd... So, Ellen Barkin, ac yn i trio meddwl, sut dwi'n nabod hi, a dwi ddim yn lle nabod hi, ond mae gwyneb hi mor unigryw, dwi fel, wrth gwrs. Christopher Lloyd. Fel John Big Booty. The list goes on. Mae na, Vincent Schiavelli, sef y boi hefo'r llygyd tywyllaf mewn teledu. So chi'n gwachod o. Gwyn i'n beth, you might know him from such films as Tomorrow Never Dies. Fodi, boi sydd yn neud y torturing yn Tomorrow Never Dies. Oh, really? Chi'n cofio? Dr. Kaufman. Yeah, Dr. Kaufman. Dr. Kaufman, yeah. I could shoot you from Stuttgart and still create these proper effects. Yeah. Wow. Classic, amazing guy. Jeff Goldblum, hello. Well, amazing. Dwi wedi cyrraedd yr ail golofn. Dwi colofn rhif un o ddon. Yeah, friend of the show. Ysbrydoliaeth, un o'n taglines ni, Mr. Jeff Goldblum. Yeah. Wrth gwrs, Cari. Un person Japanese yn y whole film, Robert Ito. Yeah. Dal yn fyw, dal yn gweithio, fi'n credu. His notable for The Adventures of Buckaroo Banzai, Quincy. And the X-Files. Love him.
a very handsome young man yn yr young man scenes, a wedyn goffo gwisgo creepy old age make-up gwael am weddill y peth, a ddim cael unrhyw character development, na unrhyw beth. Allai ddrwy'n esbonio wrtho fi, ydy Buckaroo Banzai yn pre-existing comic book? So apparently mae yna comics wedi cael ei wneud, ond dwi'n siŵr os oedd o'n... Achos mae'n teimlo fel trydydd installment. Ia, dyna di'r thing. Dwi'n meddwl na syniad y director oedd o, ac oedd eisiau fod deimlo fatha fod o'n byw yn barod. Fatha lived in, fatha peidio dweud, fatha Star Wars, dyna ti'n bod. Ti'n dechrau'n Star Wars, fatha, mae hwn i gyd yn digwydd, and it's just jump straight in. It's a thing. Does am origin story as such, y blow amdano'r scroll, and this is how it is. Oedd yr opening scroll na, ni fatha, okay, alright, I'm in. So, you got my money. The opening scroll, i bobl sydd ddim wedi darllen, ddim wedi gweld hwn, sydd yn stupid, please stopiwch, cerwch i watch it o, mae yn ffilm am ddim. Buckaroo Banzai, born to an American mother and a Japanese father, ond eto, yn ganol y ffilm, maen nhw actually yn fel cael enw rhieni fo i gyd yn mixed up, a mae, like, anyway. Thus began Buckaroo Banzai. Thus began life as he was destined to live it, going in several directions at once. A brilliant neurosurgeon, this restless young man grew quickly dissatisfied with a life devoted solely to medicine. He roamed the planet studying martial arts and particle physics, collecting around him a most eccentric group of friends, those hard-rocking scientists, the Hong Kong Cavaliers. Hard-rocking scientists. The Hong Kong Cavaliers. Hard-rocking scientists. Allai ddim... Pam im Wel, ie, wrth gwrs. Mae nhw... Mae'r geiriau mae gyd yn ffitio fe gilydd. I got it. Mae Brian Cox yn y shampoo. Professor Brian Cox yn y shampoo hard-rocking scientist. So, da ni dechrau efo nhw'n setio fyny rhyw rocket car, achos mae o'n mynd trwy'r dimensional barrier i fynd trwy mynydd. Yn Thrust SSC. Ia, mae Buckaroo Banzai yn hwyr, achos mae o'n... Ganol brain surgery. Ganol brain surgery. A fe di, wna'n dweud fatha, they'll be able to give, like, voice commands to his brain. And this Kendall's like, his esg, ti'n fatha, maen nhw'n mynd i talu hwnna off? Nadi. A'i assistant o ydi Jeff Goldblum, a mi o'n recruitio Jeff Goldblum i joinio'r Hong Kong Cavaliers. Ia. A wedyn, mi'n helicoptero mewn i'r rocket car test ma, ar ôl gorffan brain surgery. Brain surgery. A mi'n claimio fewn i'r car efo'i briefcase o. Wrth gwrs bod o, achos oh God. I'd like to bring you on a more permanent basis. Tell me, can you sing? Oh, no, but I can dance a bit. So, ond y text oedden ni'n cael gan Bryn yn ystod hwn yn spectacular, achos gan amlad ni'n cael text gan Bryn along the lines of before da chi di wneud i fi wneud, hwn yn afiach. Fuck me, dyma 2 awr dwi'n cael nôl. Y text oedden ni'n cael oedd, just sounds of delight yn dod gen Bryn, nes iddo fod mynd, hwnna, just y peth o'n i angen. Yeah. O wedyn eddol, o'n i fatha... Pan oedd o eistedd y car efo'i briefcase, o'n i fatha... Okay, you got me. I'm sold. I'm sold. Wait, pam ti'n mynd â briefcase mewn rocket? Okay. I quote Bryn. Ti'n meddwl bod o methu mynd mwy bonkers, a wedyn mae o. Iestyn, mae'n gwella fo bob munud sy'n mynd heibio. Bach fel Mighty Boosh. Medde Iestyn. Just wow, medde Bryn. Spectacular. Perfect movie, no notes. Dyna oedd y sign-off Bryn. A wedyn, so maen nhw'n gorffan y rocket test, maen nhw'n mynd trwy fatha iTunes Visualizer. Oh, yes. Maen dod allan wedyn o'r 8th dimension. A hwnna di'r unig amser da ni'n gweld yr 8th dimension. Mae o'n
Wedyn, maen nhw'n chwarae concert. Oh, well, gig. Just a kind of intimate gig. Ar ôl y rocket test ma. Yeah. A da ni'n gweld... Just to blow off some steam. Just blow off some steam. A mae o fanna jumpion. Ond mae di neud yr interdimensional travel ma cynt, ddo'n do? Mae di kind of just neud hwnna am y diwrnod. A mae o, wedyn, mae'n un boi chwarae 2 saxophone ar unwaith. Yeah. Mae nhw'n... A mae Buckaroo Banzai di bod yn neud absolutely shredio guitar solo. Wedyn mae'n troi o fewn i cornet solo. A wedyn mae'n stopio fo. Cornet. Chys drost hyn I gyd mae'n clywed rhyw ddynas yn crio. Mae'n dechrau trio siarad efo hi. Who's depressed in this crowd? Oh, yeah. So, ma nhw'n chwarae gig, right? Yeah. A mae'n really uchel, a mae'n mynd, stop. I sense, like, mae'n gallu teimlo bod na rwy'n yn drist. Mae'n gallu teimlo bod na rwy'n ddim yn joio. Yeah. Yeah, so, os na rwy'n yma'n depressed, a mae ddynes ma'n profoundly depressed. Yeah. To the point of, trigwarnin, hyn anladdiad. Yeah. Yn y gig ma. Yeah. So, yn y bit lle o'n i dechrau mynd, ffilm? Yeah. Dwi di bod hefo ti tan rwan, tan I ti just fel trin severe mental illness fel... Mae hi'n cael ei nocio a mae'r gwn yn tra mynd bod off. mae'n trio lladd hi yn ganol gig. So mae gen I gwn bychan. Mae o newydd galw hi allan. Yeah. Mae hyn rili anodd. Mae Buckaroo Banzai newydd stopio'r gig. Is there someone sad in here? Yeah. Me. Ond mae'n mynd I drwsio efo can. Can you get her a microphone and a spotlight, please? So, instantly... Yeah. Heriol. A mae hi dweud, what's your name? Mae dweud Peggy. A mae dweud Penny? No, Na. Peggy. Yeah, na. Ffordd y crowd o okay, right. Yeah. Mae o just, a dyn, mae o'n ei fatha solo, a mae pob fatha'n losing their shit, chos apparently hwn ydy'r boi mwyaf poblogaidd yn y byd I gyd. Meddwl am fatha Iron Man, kind of Tony Stark levels. O fatha fame. Ridiculousness. A mae o just yn... Mae hi'n tynnu gwn allan, chos mae bywyd hi at an end fath o beth. Mae rhywun yn rhoi clec i hi o tu ôl, a mae gwn hi'n slipio, a mae'n seithio allan drost y gynulleidfa. A mae'r band I gyd yn whipio allan gyda I hunan. Ac yn fatha dragio Buckaroo Banzai off the stage. Da ni wedyn yn gweld John Lithgow sydd yn Eidaleg? Question mark? Ydy, achos John, crazy fact. Yeah. John Lithgow's dialect coach for this was the doorman of Universal Studios neu rhywbeth. Oedd yn Italian guy. Ac oedden nhw just I gofyn iddo fo recordio'r dialogue lines I gyd. A nath o just copio acen a wedi gafodd o credit fel dialect coach. Yep. Hwna bedio. A mae o'n... So pen i'n meddwl di, dwi'n eitha sicr dwi'n gwybod wan pa ymchwil nath Jared Leto wneud ar gyfer House of Gucci. Same. Yeah. Mae'na gymaint o Jared Leto House of Gucci vibes. A mae o just yn... So, mae John Lithgow yn fascist space racist. Yeah, space Hitler. Yeah, very much space Hitler. Mae'n unig cymeriad Japanese ni. Professor Hiro... Oh, gosh. A mae o'n cael ei referio I horrible anti-Asian slur. Which o'n i'n fel... Esgusodwch fi, gyda fi'n old notes fi. Achos da ni eisiau mynd trwy'r hwn yn fanol. Ond mae hwn yn film vibes. Unwaith eto, dim plot. It's all vibes, all the time. Vibes, yeah. So, kind of... Mae'r rhaid I ti watcha do I brofi fo. Chos, be dwi'n teimlo ydy fatha, ddari o troi fyny, nath o director just have fun with it. Dwi eisiau gwybod, ydy'r director yn trio, ydy hwn I fod yn serious, neu ydy hwn I fod yn... Pwy awyr? Achos mae'na gymaint o questions gynnau amdano. Mae'na gymaint o questions. Mae John Lithgow wedi setu hyn I fatha 12, dwi'n meddwl. Mae o...
dyma lle mae Nick Cage di cael ideas o. Dyma yr John Lithgow dwi'n nabod ac yn ofn. Constantly, trwy fy mlaen tyndod. I ben. Y peth ydy hefyd, mae o'n chwarae yr cymeriad yn hollol stret. Mae'n cymryd y cymeriad yn sirio. Ydy, a rhywsut mae'n gweithio, chys yn y ffilm ma, a mae'n just yn mynd y thing elevator bonkersness. A enw cymeriad ydy Emilio Lizardo. A wedyn, John Big Booty. John Big Booty ydy Christopher Lloyd. Right. Ond mae so wedyn mae o'n dianc o'r mental hospital mae'n di bod yn sound mewn. Da ni yn cael flashback i esbonio pam. Achos mae o hefyd wedi teithio i'r dimension, ond ddim quite ydi mynd yr holl ffordd drwad fel mae Buckaroo Banzai di wneud. Ond mae di dod nôl hefo Space Alien ti mewn iddo fo. Not explained. Just dim angen neud. Licio ni just posio bethau fanna. Go on. I holi Iestyn amdan graphic design y ffilm yma. Right? Cos mae yna lot fawr o excellent brand work. Oes. Ar... Cera ni trwy hwnna wan. Gyda Buckaroo Banzai hun, y band. Dwi eisiau t-shirt sy'n deud Team Banzai. Mae yna rywun yn rwla, bynnag o dda. Os na enw i gael am fod mae... Mae'n jyst i cael hwyl do, efo'r holl beth. Mae'r hyd yn oed yr dyluniad o'r car mae o'n dreifio trwy'r mynydd. Be sydd yn incredible ddo, o ran y dyluniad, so mae hwn yn 1984. Ti'n watch it Back to the Future? Dyna nath o fod i'n henni'n syth, o dda, hang on, hwnna di'r flux capacitor. A ti just yn sbio, a ti'n mynd, shit, mae'r design team ar Back to the Future, a rhywfaint o'r fel y cynhyrchiad yn gyffredinol, ydy cymryd, like, ysbrydoliaeth a vibes hwn, a di troio fewn i rhywbeth llawer mwy llyddelus. Art direction. Art direction, Rick Carter, di weithio ar The Goonies. Michael River. So, ti'n watchod hwn, mae fel Back to the Future meets fantasy fel 1930s comic. Oedd un yn nhw, Stephen Bain wedi gweithio ar Blade Runner 2 flynedd cynt. So, ac hefyd wedi gweithio ar Back to the Future The Ride. Oh! That makes sense. Ond oeddech chdi yn cael lot o deimlad Back to the Future yn efo. Achos y cyfnod, ond achos literally, mae'r like, DeLorean... Dwi'n cedi mae yna lot fawr o... Mae nhw wedi gwachod hwnna di mynd, llwn ni wneud hwn yn well. So oedd hwn yn flop anhygol ar y pryd. Mae'n anhygoel. Ac... Fydda cult following ers yna sydd wedi atgyfodi. Dim massive cult following ddo, achos... achos dwi'n wedi clywed amdano. Dwi'n wedi clywed amdano. Ond yes, o'n i just fel, mae hwn yn gorau bod yn pistig. Yes, basically, theory fi. Mae gen ti... Mae troi allan bod yr ferch o'r concert, mae wedi cael ei arestio achos mae pobl yn meddwl yn ei trio lladd Buckaroo Banzai. A mae o'n troi allan na mae hi'n long lost twin sister i Raigo sydd wedi marw. So mae o fatha ddim cael chdi mynd o gwmpas chys ti'n atgoffa fi o hi. Mae o yn mynd yn ôl i'r ydym wedi cyfarfod efo Jeff Goldblum sydd am ryw reswm wedi gwisgo fatha cowboy. So, does nhw beth yn esbonio pan mae Jeff Goldblum wedi gwisgo fel cowboy? Mae'n just yn troi fyny i joinio'r gang, ond surgeon ydi o, ond mae'n joinio'r gang di gwisgo fyny fel cowboy. Cowboy efo fatha wool chaps. Fuzzy. Fuzzy wool chaps. A ti fatha,
yn Los Angeles. Ia. A mae wedyn mae'n mynd o gwmpas yn ôl i'r Banzai Institute. So, na beth dwi eisiau siarad amdan, y Banzai Institute, dwi eisiau dod nôl at y ti, Estyn. Fewn, dwi'n weld, mae erthigol y fyma, the 5 things Back to the Future movie borrowed from Buckaroo Banzai. Right. Na fo, a dwi di... Top of the list, Christopher Lloyd, okay, fine. Yeah. Un arall, beth ddigwyddodd, pam nath yr ystol na ddisgyn lawr, rope ladder. Deus Ex Machina. Nath hwnna ddigwydd yn Back to the Future hefyd. Back to the Future 2. A wedyn, the producers, Buckaroo Banzai and Back to the Future depended on producers Neil Canton and Dennis E. Jones throughout their day-to-day operations. It's a bit surprising that Stu would invest in such similar films, but I guess there's no use reinventing the wheel or fixing what isn't broken. So oedden nhw probably wedi cymryd lot o syniadau hwnna di. A just mynd, o'n nhw'n just iwsio hwn to, 100%. Mae'r design yn amazing ddo. Mae'r bus, mae gen nhw monograms, BB monograms. Yes, cer fi drwy, beth ydy dy hoff pics ti ar hynna? Dwi'n meddwl fod... Wel, dwi just yn licio'r holl concept y peth fod nhw yn... Wel, diolch yn cweith yn glir na di. Maen nhw'n crime fighting... Ydy. Fatha Avengers. Ond yn chwarae music. Ond yn wyddonol hefyd. Yn deall stwff. Maen nhw'n... Pan ti'n blentyn, ti'n mynd, oh my god, mae'r boi mor cool, right? Mae basically, mae'n fel brain surgeon, ond mae hefyd yn fel fight aliens, a mae hefyd yn fel, mae'n gyrru'r car fast yn y byd, a mae gen fo band, a mae gen fo mae'n shred o gitar, a mae'n chwarae cornet. Os ydych chi'n deud i fi na plentyn o sgwennu'r sgript yma, fyswn i fatha, definite. A sy'n yna plentyn a designer dillad i ddod fi gyd, buy it completely. Mae o just... A plentyn nath enwyr cymeriadau i hyn. A ffaith fod gyda fo comic hefyd, yn y byd, mae o ynddo fo. Mae o mor... Cos dyna ben effi feddwl, surely mae hwn yn... Mae yna comic books, mae gyda fo... Mae yna boi ar enw Perfect Tony. Mae o'n gret. Why should I give her my coat? Because you're perfect, Tony. Perfect. It's like, oh yeah, damn, you're right. A beth hefyd ydi fatha, mae gyda fo fatha... Tydda da ni sôn amdan gyn y rocks musicians mae gyd i fatha super hardcore fans nhw. Fatha, Beyoncé a balli Lady Gaga efo'r Little Monsters a pob dim. Mae cyn Buckaroo Banzai llythrenol army i hyn sydd o'r draws y wlad i gyd sydd recrwtio child soldiers literal child soldiers efo guns sydd efo helicopters. Mae o'n gallu deployo army yn ffastach na America. Oh my god. A mae'n just fatha, be ffwc ydi hwn? Mae o, dio ddim yn ei sens, ond eto rhywsut, mae o'n awesome. Dwi'n mor o'ch bod ti'n teimlo'r awesomeness. Nes i ddim gallu teimlo'r awesomeness, achos o'n i mor genuinely bone deep confused. Achos o'n i fel... Dyna beth i joio. Confused fel, ydy hwn yn pistig? O'n i just... O'n i really meddwl, o'n i'n ganol episode American o Mighty Bush. Oce. Oedd o mwy fel Gath Marenghi's Dark Place. Os o'n i'n deud i chdi na bo hwn yn soft pilot ar gyfer fersiwn American o Doctor Who. Oh my god, ti'n iawn. O'n i'n meddwl bod ti'n mynd i ddeud soft porn, o'n i fel, also, ti'n iawn. Na, so i'n deud chdi na bod Buckaroo Banzai ydi y doctor ond yn America. Yes, dwi'n meddwl beth fysio'r doctor yn America. Yes, mae'n edrych, we like what you've done with this doctor with the dicky bow, but he's a doctor. This is ours. Yeah. He's a time traveller, yes. Love it. Mae'r aliens yn involved. Yes. Jesus, ti'n iawn, Bryn. Fucking genius. Mae'n wedi bod yn chwaral yn ffilmio tamad yna fo. Dr Buckaroo ydi o. Mae'r set sy'n allan y carbod, neu mewn rhyw factory rhywle, mae'r aliens yn involved. Mae'r aliens yn gwisgo arian, a
dwi'n lyfio nhw. Mae gen nhw locks really hir. Mae nhw gyd yn fel Caribbean, like Jamaican Islanders. So, loving it. Mae gyd ti lot o bethau sydd yn fatha... Mae'r aliens da yn ddi. Mae'r aliens gwyn yn white fascists. O, ie, ydym nhw di'r red be bynnag ydyn nhw. Mae yna red leprechauns neg, ie? Lectroids. Lectroids. A mae'n treich bod yr lectroids di a'r lectroids coch o Planet 10. A maen nhw wedi cloi yr electroids coch yn yr 8th dimension. Achos o'r experiments, maen nhw wedi dianc o'r 8th dimension. A maen nhw'n mynd i ddod yn ôl. A mae'r electroids di am chwalu rhywle Rwsia i trigger World War 3. Just i stopio'r... I'r electroids coch dianc. A ti fatha... Okay. A wedyn ma nhw wedi trafeilio dros yr distances mae gyd i ddeud i Buckaroo Banzai chdi di'r unig un fydd i stopio fo. A ti fatha, be? Mae'r brawddeg yna di ddod allan yng nghegi a disgrifio'r ffilm ma a dwi dal ddim yn dweud be ffwc sy'n mynd ymlaen. Yes, dwi ti newydd rhoi absolutely cracking poster yn yr yn y chat. Ond fod peth ydi os ti'n edrych pethau Buckaroo Banzai fyny, mae'n just gymaint o waith celf amazing allan yna. Wedi ysbrydoli gan o fo. A hwn di'r sequel apparently. Against the World Crime League. Hwna nath o di fyny yn diwedd y ffilm, de. So diwedd y ffilm, yna James Bond will return. A literally rhoi'r enw. Very, ti'n cofio fel nath Russell Crowe a Tom Cruise neud The Mummy, a wedyn fel, it's the start of the Universal Monsters Dark Universe. Na. So, apparently, oedd chdi fod i weld yn y ffilm a flashbacks i bod troi allan na'r person sy'n charge o'r World Crime League nath lladd rieni Buckaroo Banzai. No. Ac fodd in charge. It was him the whole time. Dun, dun. Mae o just yn... Mae gen ti... Da ni'n cytio i weld yr President of the United States sydd am ryw reswm ar traction table. Does na ddim byd yn cael ei esbonio. Does ddim byd yn... Goffes i rewindio nôl. Mae un o advisors yr president yn y golygfa yna, de. Tydyn ni'n oedd o fatha ar y ffôn, oedd o fatha nath o fluffio un o'i lines o. Oh god, yeah! Ti'n gwybod pwy di oedd hwnna? Na. Yakov Smirnoff. Pwy di o? Tydyn actor fatha, in Soviet Russia. Y comedian yna. In Soviet Russia, car drives you. Fo oedd hwnna. Oedd hwn literally, o'n i just fel, oedd gennych chi'n amser i cymryd take, ond literally like a take cyntaf yn bob un. Fuck it, we'll fix it in post. Oedd y boi ma just i mynd, a just ail radrodd lines achos oedd o'n di cael yn iawn. Ac yn i fel, just... Nes i weld interview fo John Lithgow lle oedd wedi deud fod oedd wedi gorau cuddio fo'n chwerthin pan oedd nhw'n trio denig i ffwr pan oedd Christopher Lloyd di flipio fe off y tu ôl iddo fo. Ac oedd o jyst fatha gorau cuddio ni ddwylo fo oherwydd oedd o'n... Dyna'r bit lle nath llew ddod fewn achos oedd o'n mynd, be ti'n watch mam? Gwneud mynd, dwi'n mynd bod yn addas. Na, di o really ddim yn addas. A lle fel, ma hwn yn edrych yn brilliant. Mae'n really weird, ddo. Ac yn i fel, ti'n meddwl mae rhywbeth yn gallu fod mor weird, mae'n brilliant. Na, gwatcha hwn fo fi am chydig. A wedyn nath o jyst aros na am 10 munud yn mynd, ma hwn mae'n really weird. Ond mae hefyd yn really brilliant. A wedyn nath o just, o'n i fel, dwi'n mynd cedi ddol ti watch yn hwyr yma. Mae hwn yn dechrau mynd bach yn too much yn ti, wan. Mae gen ti'r final red lle mae'n gorau a mae'n troi fyny yn y bes ma a mae'n sein anfarth mae'n part o hwn yn defence contractor a tu allan mae'n dweud secret aircraft factory a ti fatha be? Mae'n sein ar y ffens ydy secret aircraft ti fatha be ffwc sy'n mynd ymlaen dwi'n darllen y Wikipedia article amdan y ffilm yma right. A does dim byd
fan yn deud bod o'n pisti, bod o'n ironic. Na, dwi'n meddwl... Mae pob peth fel un... Mae'r sgript I gyd... Dwi wedi gweld, yr interviews dwi wedi gweld efo'r actorion yn deud... Ti wedi bod yn neud lot o Oedden nhw'n piso chwerthin ar set bob dydd. Oedden nhw'n cael ffoc. Cys oedden nhw fel, be ffoc da ni'n neud? Oedden nhw jyst cael amser amazing yn neud o. Wow. Mae John Lithgow yn neud speech mowr i'r Red Lectons bod nhw ar fynd. Mae'n dweud, when will we go to Planet 10? When will we go? As soon as possible. So, fi'n mynd I ddarllen paragraff o'r Wikipedia article John Lithgow, right? For the role of Dr. Emilio Lizardo, the studio wanted to cast an unknown actor, but Mac Rauch had written the role with John Lithgow in mind. Like Weller, Lithgow was not sure about the character, but Richter convinced him by claiming it was what a real feast for an actor this wonderful Jekyll and Hyde character was. Lithgow later said, he told an interviewer, I have had roles where I came very close to going over the top. In Twilight Zone, I almost went over the top several times, but this role is completely over the top. It makes the role in Twilight Zone seem like a model of restraint. I do it in a wild red fright wig, rotten false teeth with a thick Italian accent. It's wild. For Lizardo's accent, Lithgow spent time with an Italian tailor, at MGM and recorded his voice. Film credit to Roberto Terminelli, John Lithgow's dialect coach. Lithgow changed up his walk to that of an old crab because my alien metabolism is supposed to be messed up. Yeah. He said playing Lizardo felt like playing the madman in the cabinet of Dr. Caligari. Yeah. I love it. Oh God, Christopher Lloyd. Yeah. Richter's only choice to play John Big Booty was Christopher Lloyd, who agreed to play the role. Richter first met Jeff Goldblum on Invasion of the Body Snatchers. Mae'r gymaint o vibe. Yeah. Right, so. Yeah. Hwn just yn podcast o fi'n darllen Wikipedia article rwan. A costume designer. Mae'r costumes, right, a fi ddim yn mynd I jocian am hyn, right, maen nhw'n edrych fel late 80s yn hytrach na 1984. Maen nhw'n edrych fel it's 1987 all the time. Dwi'n lyfio fo. So mae o'n edrych fel oedd gen pob bachgen yn yr 80s llofft oedd yn du, gwyn, llwyd a coch. A oedd gen ti'r papur wel di, gwyn, llwyd y coch, ac oedd y tymbach yn textured. A oedd yr dill a gwely, di good. A dyna di vibe. Ar y diwedd, mae na fel full on, like, end credits montage, ridiculous, funky as well. Just, ys da chi'n mynd yn rhaid o gwachod y ffilm I gyd, wysio watchwch end credits montage. Hwn, yn spectacular. Ond mae consistent throwing fits gan Buckaroo Banzai, a mae yr press conference get-ups gen o fo, suit glân, Dickie Bow, ond hefyd spectols, rims coch. Very, very American Psycho. A just fucking ridic. Dwi'n lyfio fo. Unrhyw fit specific wedi sefyll allan I chi? Wel, just bron bob dim oedd gen oedd Buckaroo Banzai yn gwisgo, just athan, mae o'n tailored, mae o'n ffitio fo'n dda, mae'n edrych yn dda. Mae'n gen o look very, almost Bowie-esque mewn reichio fydd. Fatha denna, fatha rasal, ac yn just yn bob ddim wedi ffitio fo'n wych. Mae'r Jamaican characters yn edrych yn awesome hefyd, yn I silver suits, like a black lectoids. Mae gen nhw silver space suits nhw. Oedd hwnna mor ffynu ffordd oedd o just disgyn allan o'r spaceship a cracio I ben. A na fo, that was the end of him. So, a nhw wedi gyrru cwpl o'r boys. Mae race relations yn... Mae o'n problematic. Ac y llall just yn eistedd mewn yn fatha, oh my god, maen nhw'n trio torri fel. Mae'r cymeriadau, fair play ddo, mae'r cymeriadau di yn cael lot o dignity. Like, dydyn nhw, tyma... Well, dweud... Gymaint o gallu ti mewn... I'm a diplomat, I failed flight school. Gwn. Ond mae... A ti'n gweld o redag yn y factory, mae fatha...
Mae goesa fo'n mynd yn bob man, a ti'n fatha, beth ffwc. This flies like a truck. Oh, great. What's a truck? Just... Dwi'n lyfio, mae'r cymeriadau, mae'r Black Lectoids hefo'u locks amazing nhw. Mae gen nhw, maen nhw'n gwisgo blazers, silver lame. Yeah. Like shiny blazers ma, ond just lycra leggings wedyn. Yeah. Mae o fel haute couture, cool runnings, just, ond y palet llwyd a di a coch ma, maen nhw'n edrych yn chef's kiss, I love it. Mae'r be oedd o eto fatha pan mae'r president yn fatha maen nhw'n dweud da ni am launcho yn erbyn Russia, maen nhw'n rhaid y forms iddo fo llenwi fewn, maen tynnu yr un form allan a maen dweud Declaration of War brackets short form. Yeah. A ti'n fatha be ffwc sy'n mynd ymlaen. So, hold on, dwi'n edrych ar yr Wikipedia article fan hyn amdan costume design. Goldblum's character, Dr. Swibel, was given a cowboy outfit to wear. According to costumer Radford Polinsky, the character thought he was dressed appropriately for an audition for a person named Buckaroo. The outfit itself was from Nudie Cones, Rodeo Taylors. Ond so ddim hwnna'n cael ei esbonio yn y ffilm. Na. Not sim rhaid. Na. Dyna di'r thing, da. Mae bob dim is a given. A beth ydi, di Buckaroo ddim yn fatha, yeah, don't give a fuck. So, Richter wanted the Black Lectoids to have a warrior-like demeanour, but in an elegant, not fierce fashion. Their costumes came from African tribal markings. Okay. But, so, it's basically Black Panther kin Black Panther. Yeah. For Buckaroo and his Cavaliers look, Rogers gathered Gianni Versace, Perry Ellis and Giorgio Armani sports jackets, suits and ties. The clothing was found mostly in LA area stores. Rogers noted, we wanted to have something a little off so that there's a kick to everything to make it unique. Rick changed something on every outfit. A ti yn gallu deud hwnna. It's an interesting style, not a cliche style. You throw stuff in there that people recognise. A dwi really wedi, dwi'n deud yn bob un o'r ffilms di ddim ma, dwi really di ddechrau cael interest yn yr blwyddyn neu ddwy diwetha mewn fel the mathematics o rhoid outfit at ei gilydd, the mathematics o adeiladu cwpwrdd dillad, o adeiladu peth. A this one time in Japan, like, mae'r layering, mae pawb yn neud allan fanna yn spectacular. Mae'r layering, like, mae'n rhan o like, gwisg dillad traddodiadol fel, mae kimonos wastad yn dod mewn, mae gen ti Cris a dan y kimono, mae gen ti trowsus a dan y kimono, wedyn mae gen ti'r kimono hun, mae gen ti'r belts, yr accessories, a mae hwnna di pasio mewn i fel ffordd maen nhw'n style o dillad western. Ac o'n i'n edrych yn y ffilm yma, fel ti'n deud, mae yna wastad interest yn bob, mae yna layering interesting yn bob un o dillad ma. Ridiculous ac 80s ac ydyn nhw. Ond ti'n gwybod be? Gallu ti probably gwisgo like, mae good outfit, dim bwys pryd. A ti'n meddwl, mae'n lot o rhain. Dwi'n eitha sicr bod fi'n gweithio o bobl sy'n gwisgo fatha nhw. Y spectols coch na, it's very, we work in the city. Yeah. A mae o fatha, ond mae just, dos a ddim byd ond efo yn neud sens. Oh my god. Ond eto rhywsys mae'n gyd yn neud sens. The Banzai Institute exteriors were shot in Rustic Canyon, Los Angeles, with the interiors filmed in an Art Deco house designed in 1931 by MGM art director Cedric Gibbons for his wife, Dolores Del Rio. Yep. Oh my... Some byd ti'n deud yn syni fi. I love it. Mae o'n... Does a byd yn efo neud sens ond eto rhywsys. Mae'r 4K upgrade neu whatever maen nhw wedi neud iddo fo hefyd. Oedd o'n neud iddo fo edrych yn spectacular hefyd. Oedd. A mae o'n just yn... Mae pob yn cymeryd o'n... Mae pob ar fatha 11 yn efo trwy'r whole thing. Wel na, cos dydy Buckaroo Banzai ei hun ddim. Mae o'n 11 i dwi'n meddwl, i'r cymeriad. I'r cymeriad, ie. Ond mae'r, just mae vibe fo'n fel, it's the quiet polymath. Ond, mae o'n just fatha, dos a neb yn chwarae fo for laughs, fatha meddwl, mae pob yn bod yn... Okay. So, enw'r soundtrack, enw'r music director ar y ffilm ydi Bones Ho.
Bones Howe. Howe selected the source music for the club scene and put together a special arrangement of Since I Don't Have You, that Buckaroo sings to Penny Priddy. Weller, yr actor, an accomplished musician, played the guitar and pocket trumpet, did his own vocals, and learned to mime piano playing. Howe and the filmmakers decided not to go with the rock music score for the film and opted for an electronic one instead. Just fucking... Mae'n neud sense. Mae'n neud sense. Fucking whiplash guy ma, so just fel, I play the guitar and the pocket trumpet. Dyna di cornet yn American. Eich wir. They're just an... Does a byd yn neud sens a rhywsyd mae bob dim yn neud sens. Fox hired Terry Erdman and a team of publicists, including Blake Mitchell and Jim Ferguson, to promote the film at Star Trek conventions, with a few film clips and free Banzai headbands, which have become highly sought-after collector's items by fans of the film. The studio made no attempts to sell the film to a mainstream audience with traditional promotion, although there were some magazine advertisements and related licensing. Nobody knew what to do with Buckaroo Banzai, says the studio publisher Rosemary La Salmandra. There's no simple way to tell anyone what it was about. No. I'm not sure anybody knew. Nah. Lithgow said, I've tried to explain the storyline to people and it takes about an hour. I mean it. It's that complicated. But it's terrific. Every time I tell people about it, I get so excited that I end by saying, Buckaroo Banzai. Remember where you heard it first? Mae'n wirioneddol just yn... Wow. Andros o beth, fatha... Ond beth sy'n anodd ydi? Dwi'n edrych ar... So mae'n pwysio fyny yn yr erthigol sy'n deud critical response. A Rotten Tomatoes a pethau fel, sci-fi parodies like these usually struggle to work, but Buckaroo Banzai succeeds. Ac o'n i fel, dwi ddim yn meddwl bod o'n parod... Just na ddim byd yn deud... Sa'n byd yn parodi'r hwn. Ond eto mae'r haid bod o ddo. Dwi'n meddwl... Nath nhw dechrau trio neud rhywbeth serious. A nath nhw just... Fam ma nath nhw endio fyny. A nath nhw fatha deud... Ydy o fatha'r ffilm... Dwi'n cofio beth di... Galaxy Quest? Beth di nhw, The Artist ydy'r documentary o'n efo. The Room. The Room ydy'r ffilm, lle oedd o'n neud ffilm serious ac oedd pawb yn y cinema piso chwerthin. Oh god. Oh god, yeah. 100%. Mae hwn ydi, like, the peak of gonzo filmmaking, though. Ti'n da ni di bod wneud, like, dyna beth di, like, yr perfect film. Mae vibe Fear and Loathing i hon, does. Oh my god. Dyna, oedd rhan fwy o texts fel, ti angen bod efo rhyw fath o cymegin yn mynd trwy dy gorff di I truly appreciate I was driving 88 miles an hour through a mountain when these aliens were coming at me from everywhere. 100% though, right? I thought they were bats. I shouldn't have taken that mescaline this morning. Mae gwachod o ar ddim digon o gwsg hefyd yn... Wirioneddol. Mae o'n just yn... Dwi'n mynd I ofyn o'r ChatGPT I sgwennu Buckaroo Banzai fi yn y style o Hunter S. Thompson. Oh my god, please. Okay. Nw'n I adael I ti a ChatGPT gael eich chat fyna. Mae'r sheer hubris o rhoi Buckaroo Banzai will return in ffilm diweddara, Chef's Kiss. Dwi'n credu bod hwnna'n real ffilm di ddim kind of marker. Definite. Dwi'n mynd gwybod os allwn I wneud plots like, os a point. Na, please, mae angen I chi just mynd a watch it. Mae am ddim ar freebie. Mae'n mor dros y siop bob man. A ti'n mynd gwybod beth sy'n mynd I ddigwydd nesa. Dwi'n teimlo bod fel... Dwi'n gwybod falle just around, like Cowboy Bebop. Ti'n gwybod yr anime Cowboy Bebop? Dwi di gwachio bits yna fo. A mae'r rhan yna fi fel y gang, yr look. Very much. So dwi rwan yn mynd I edrych pryd oedd Cowboy Bebop allan. Ond allai ddim dychmygu. Ar ôl hwn. Bewydd. Allai dwel, ti'n mo, faint mae'r amal mae Cowboy Bebop yn cyrraedd. It originally ran from 1998 to 1999. Ond, dwi'n credu bod yna lot mwy o ddylanwadau ar hwnna. A bysa fel ffilm. Ond ti'n edrych ar
Cowboy Bebop, a mae pawb yn edrych fel dylen nhw fod yn y ffilm. Ti'n feddwl? Mae'n edrych fel dylen nhw fod yn... Mae hwn yn cartŵn bora dysadwn. Oh my god, 100%. Wedi cael ei ffilmio gan bobl. Ond mae Peter Well yn edrych fel... Ti'n meddwl fel yn y Cowboy Bebop, like, mae pawb yn hir, mae pawb di stretcho. Mae pawb efo fel cyrth pin sharp hir ma. Os o'n i deud i chdi bod hwn wedi selio ar sgript i G.I. Joe? Neu unrhyw cartŵn fatha, dwi'n gwybod, fatha cartŵns bora dysadwn. Fatha 100%. Josie and the Pussycats. Dyna the teimlad. Captain Caveman. Dwi'n mynd i wedi watcha Josie and the Pussycats yn... Dwi'n gwybod beth fel. Ond... Yes, mae'n taro fi fel very vibe. O, mae o'n just fatha... Mae hwn yn just yn gartŵn sydd wedi cael ei recordio, ffilmio efo pobl, a wedyn mae'n dweud... A wedyn mae'r pobl di weld a wedyn yn mynd... Oh, what a fucking amazing. A mae'r directors yn mynd... Be? O'r parody ma da chdi wneud. Ia, parody. Ia. Parody. Dyna fo. Parody. Dyna dda ni'n trio wneud. Da chi eisiau clywed be mae'n chat GPT di dydw. Go on. Okay, mae hwn yn amazing. Okay. Alright. The air was thick with madness and a scent of danger as I found myself swept into the twisted world of Buckaroo Banzai. It was a turbulent journey fueled by a cocktail of adrenaline, insanity, and more drugs than a Las Vegas pharmacy. Banzai, the enigmatic neurosurgeon, rock star, and physicist, was a man of many talents and even more vices. He lived on the edge of sanity, straddling the fine line between genius and lunacy, like a tightrope walker in a hurricane. I had heard whispers of his exploits, tales that defied logic and tested the limit of human comprehension. One fateful night, amidst the haze of psychedelic fog, I stumbled upon Buckaroo's secret laboratory. The walls were adorned with bizarre contraptions. The purpose of riddle only the mad scientist himself could decipher. Banzai, with his dishevelled hair and manic eyes, greeted me with a twisted grin that seemed to hold the key to the universe. Wow. Dwi ddim yn teimlo bod o wedi dal y ffilm. O na, dwi wedi gofyn fod disgrifio'r ffilm, a mae wedi dod efo stori newydd, oherwydd wedyn, mae'n mynd ymlaen i He Beckoned Me Closer, his voice blend of manic enthusiasm and mumbled incoherent. Thompson, my friend, I've discovered the secrets of the 8th dimension. The world needs to know. Wedyn, so mae wedi dod at Hunter S. Thompson I fewn I fyd o. Love it. What an awesome. I found myself in a plot to overthrow the government, alien invasions, and a band of interdimensional criminals known as the Red Lactoroids. It was a tale of so outlandish that even the most seasoned conspiracy theorist would question their own sanity. So mae o di sgwennu fatha fod o'n byw yn y byd y Buckaroo Banzai yn adrodd o fatha stori fo, a mae o yn y fo. What an awesome. Ydy, ond hefyd, fel pob beth amdan ChatGPT, confidently making up a bullshit. Oh yeah. Hwn ydy be mae'n ddau. Mae'n ddau. Hwn di pwrpas y thing. So, Buckaroo Banzai. Yes. Watchwch o. Yes. Fel ddedodd Bryn Perfect Film, no notes. No notes. Please, watchwch o am ddim. Ffilm di ddim am ddim. Fel yn pob mis. Tiwnich fewn efo ni mis nesau I ni orfod I chi watcha drwy shit arall. Ond basically, rhwng John Lithgow mis yma a Gwynfor Evans mis diwetha, dyn ni'n rhoi nightmare fuel I chi am good couple of isoedd. Os da chi os mae'n fatha ffilm 80s yn yr un sort of yn yr un genre, dwi'n gwybod pa genre yn yr un fatha vibes yn yr un wlad yn yr un dimension gymwn I hwnna ar Buckaroo Banzai
suggestiwch hynny, i ni cael Oh my gwachio. god, ie. Chos dwi'n meddwl Yes. sa'r cyfres o ffilms 80s yn ripio'n y hwyl i fynd tro, dwi'n meddwl. Osa. Am bod ydy un o'r pobl... No, mae yna rhyw gysylltiad rhwng hwn, y director, dwi'n meddwl, ag Big Trouble in Little China. Amazing. Da chi di gweld o? Dim John Carter... Na, beth yna fo? Dim John Carter. Boyd Big Trouble in Little China. Dim dyna... Beth yna fo? Big Trouble... Pwy na di o? John Carpenter. John Carpenter. Ag yr actor... Kurt Russell. Ie. A wedyn y boi enwog... China ma'n dod... Beth yna'r actor efo'r gwynadd mawr yn y ffilm. Oh my god. You know him. Ydy o actually in Chinese? Dwi ddim yn cael. Fo. Fe bynnag di enw fo. Rhaid ffindio chi. Oce. So ni'n gwerthfawrogi hynna? Achos dwi completely ar goll. James Hong. James Hong. Ia. Mae o'n actually born in Minneapolis. Fod i'r dad yn Everything Everywhere. Y taid yn Everything. Ia. So pawb, yn hytrach na, gan am bod yn ei dweud, yn hytrach na beth bynnag dyn ni'n newydd watched, beth am awgrymu? Gwylio hwn yn hytrach na Chat GPT Gwynfor, fucking whatever, Evan. Ond dwi yn edrych ymlaen i S4C yn creu ffilm Cymraeg bob blwyddyn. A gymau hwnna. Just gadwch chi bobl gwahanol neud o. Bycyrw bond i grybwyll. Bycyrw bond newydd. Hei, ag os da chi eisiau rhaid ni yn y ffilm. O ie, nhw'n ni gymryd hwnna. then... Na i gymryd hwnna 100%. Ie. Da ni, so rowch ni yn y cefndir, neu fatha, just fatha, pobl mewn caffi, just yn cael, just sgwrsio fo'n gilydd. Ie, a nhw'n ni 100% neud loads o hyrwyddo i chi. Ie, so, os da chi eisiau ni neud, nhw'n ni hapus neud hynna, chos, yeah, let's do it. I love it. Prophet of the absurd. So, be arall da chi eisiau gwachod? Oh, wow. Yn ogystal? Yn ogystal, ahoy? Wel, ges i fewn i Ted Lasso. Diolch i Estyn. A dwi wedi bod yn gwylio y drydydd gyfres. A dwi'n meddwl na hwn ydy'r gyfres dwytha. Ie. Dwi wedi bod yn disgwyl dod i ben cyn dechrau'r trydydd. So mae'n dod i ben wrsos nesa. Mae o'n... Mae nhw wedi gweithio galad ar wneud hwn fel mae o, a mae o'n andros o beth da, y sioe da wedi wneud. Positive vibes. Ie, positive vibes, a mae nhw fatha wedi bod yn mae nhw wedi bod yn ofyn mynd i llefydd tywyll, a mae nhw wedi wneud mewn ffordd sydd dal yn aros yn wir i premis y sioe. A mae'n wirioneddol just yn lovely o beth. Ar ochr arall hwnna, dwi hefyd wedi bod yn ailwylio Band of Brothers. Oh, yes. Ooh. Sef yr 10-part HBO miniseries oedd yn... Waw, mae hwnna o fel 20 mlynedd yn ôl neu rhywbeth. Dwi berchen ar hwnna. Ie. Mae o yn... yr stori o The 101st Airborne Easy Company yn mynd o D-Day trwad i diwedd y ryfal, a just chyma lot mi ath y cwmni yna o soldiers trwy bob matha, a mae lot o fatha ti'n fatha, mae nhw wedi gwneud hwn i fyny ar gyfer y ffilm, nath nhw'n neud hynna, nath nhw actually neud hynna. Ie, mae'n interviews efo'r actual milwyr yn ymwneud. Ydy, yn y dechrau yn diwedd. A mae o'n andros. A di cael ei... Tom Hanks oedd y producer yna fo? Yndi. A Damien Lewis. Spielberg. A Spielberg, ie.
A mi o'n andros o... A gafodd o'i neud, dwi'n meddwl, o gwmpas yr un amser a Saving Private Ryan. Dwi'n meddwl. Ie, mae hwnna'n neud sen. A eto wirioneddol just yn andros o gyfres diddorol just mewn terms of mynd trwy fatha sy'n ma be mae'r rhyfela'n neud i person a sydd fatha be mae'r pobl sydd yn mynd i ryfel yn mynd trwad a be fysa profiad yna'n neud i person. A eto fel ti'n meddwl mi mae'r interviews efo'r pobl mae'r ffilm wedi selio ar hefyd jyst yn ychwanegu rhywbeth i'r gyfres sy'n neud yn andros o beth diddorol i wylio. Ac beyond hynna, rhywun peth arall dwi'n bod yn neud ydy darllen Freedom to Think gan Susie Allegri. Ooh. Mae hi'n dwrna sydd yn gweithio ar human rights a digital rights a falle. Mae hi'n sôn amdan yr syniad o algorithms a bachu yn ymyrryd a'n gallu ni i wneud penderfyniadau ac yr peryg o yr stwff AI a machine learning a bachu. So, yn un tamad reit eitha diddorol oedd yr syniad o'r algorithms ddari oedd yn honni bod nhw'n gallu deud os rhywun yn hoiw neu beidio based o'i lluniau nhw. Ac oedd hyn dweud, da ni 77% o'r amser yn gallu deud. A wedyn, nath o bobl mynd ymlaen wedyn a dangos bod hwnna'n actually bullshit a bod o ddim really gweithio. A wedyn nath o bobl dweud, oedden ni just eisiau gweld oedd o'n bosib. A oedden ni eisiau symud y sgwrs ymlaen o beth yn gallu neud o'r peth yma. Oedden ni'n dweud, ia, It's a Jeff Goldblum yn day. Well, yeah, exactly. O beth hi'n dweud, diolch moch os diolch ddim yn gweithio yn y beidio. Ti di wneud hwnna, mae rhywun eich meddwl bod o'n gweithio ac yn iwsio fo, a wedyn ti di cymeryd o rwth person yr hawl i cael bywyd tu fewn i penna nhw. A mae'n mynd o be ydy'r camau i trio cael y spes yna nôl, be mae rhaid i ni fel pobl wneud, a bod yr angen i cael deddfa a grymoedd iawn i gallu cadw siap ar be mae pobl yn wneud. Chos lot o'n nhw beth hi'n sôn amdano ydy, os ti'n tynnu, os bod pethau ma mor bwysig a mor arloesol, tynna yr gallu i pobl y person ei profit o'na fo allan o'r equation a gweld sy'n dal yn digwydd. Os ddim yn digwydd, then o pobl just yn bullshitio ni ac eisiau gwneud pres allan o'n data ni. Os oedd y fod i ddigwydd, fydd na, a mynd actually yn peth pwysig a technoleg pwysig, mae rhywun mynd i ffindio ffordd i gallu datblygu fo a gariannu fo a datblygu fo i gallu gweithio bywyd pobl. So yes, so mae'n light, very light. Very light. Dwi'n lyfio hyn, mae hwnna kind of fel tyma bach o crossover Bryn of the Bar Brain as opposed i'r Buckaroo Banzai Brain. Ond dyna pam ti angen newid gers weithiau, Watch it, Buckaroo Banzai. Yeah. So dyna ni. So Ted Lasso, Band of Brothers a Freedom to Think. Oof. Yes, be amdano ti? Dwi'n mynnu bawb fynd i'r cinema weld Guardians of the Galaxy os maen nhw'n gallu anfod ar y big screen. Mae o'n amazing. Yndi. Mae'r Marvel beth ti'n galw fo'r Marvel lethargy dyna beth gyda i sicr. Oherwydd mae hwn fedri di mae nhw'n adresio'r issue o Gamora yn efo, ti'n gorfod fod wedi weld y thing arall, ond maen nhw'n reid synopsis eitha byr i chdi mewn lift o pam bod what's happened. Dwi wedi gweld hwnna ar y trailer. Mae'r script yn wych ac yn funny, mae'r
VFX yn spectacular. Mae yna un shot yn efo, a ni'n gwrando ar podcast yn oed y blaen, a tha gymryd 6 mis iddyn nhw wneud y shot ma. Bloody hell. Ac mae o'n spectacular. Corridor, one-er, fight scene sydd anhygoel i weld. Ond werth i weld. Dwi'n mynd i spoilio am byd amdano fo, mae just... Ti'n teimlo rhyw radd a po James Gunn yn fwy na rhywun fatha Taika Waititi mwy na thebyg efo hyn yn ei ben o be oedd y shot yn mynd i edrych fel ac yn gallu rhoi direction gwell na lle mae Taika fatha fuck it, we'll just see what happens fatha. Ti'n teimlo bod James Gunn eich bach mwy disciplined efo sy'n mynd rhaid y peth yma ti'n gilydd. Sy'n probably yn peth da gan bod o wan yn mynd i cymryd dros oedd y DC stwff DC kid. So fydd yn ddorol gweld am fod sgynnu fo'n byd i wneud efo'r Flash movie nag eis am hwnna eitha. Na. Ond so fydd yn ddorol gweld hwnnw. Dwi'n teimlo fel obviously yna gyfnod lle pan mae the stuff yn fresh ac yn cyffroes a gobeithiol a ni'n fel, oh my god, dwi'n fyr hyn a dwi'n cedi bod fi mae'n cyfuniad o fi di mynd yn hun lot mwy cynical gweld rhain am beth dyn nhw a just dwi'n methu dal fy y math o stuff chos dwi'n di gwylio dim un hyd yn oed hefo Disney Plus mae o'i thing nhw o peth da amdano nhw a'r peth drwg amdano nhw ydy fod nhw i gyd yn byw yn yr un universe a wedyn maen nhw di agor y thing ma o'r multiverse lle fod dos am byd really och i mwy oherwydd gen ti unlimited possibilities a dyna beth ond unlimited fel i'r marchnata ac i'r cynhyrchwyr wel dwi'n edrych ymlaen i dwi'n bod gweld hysbysebion ar gyfer Spider-Verse Into the Multiverse dwi wedi bod yn cael gada fi bod tro mae'r adverts dod i ni na mae hwnna'n edrych fel triumph o fan gobeithio fydd y stori cystal nesa dwi wedi gorffan nes i llyfr dwi wedi bod eisiau gorffan ers blynyddoedd a wedyn nes i gofio dwi wedi gorffan hwnna Born Standing Up gen Steve Martin so mae o'n hanas fo yn tyfu fyny ac fod yn clown magician ac yn basically beth ti'n weld yn y ffilm The Jerk mae bron iawn yn biography ohono fo a wedyn so mae o'n sôn amdan y struggle amdan trio fod yn stand-up comedian a faint o weithiau mae o'n ffeilio a wedyn erbyn diwedd y 70s mae o'n chwarae i 20,000 o bobl ac ddim yn gwybod sut ma di cyrraedd y lefel yma a wedyn mae o'n stopio a di o rioed i wneud stand-up ers yna a just i bod yn ffilms oherwydd oedd o'n meddwl dwi di llosgu allan be dwi'n gallu neud o flaen llwyfan o bobl byw ac pam nath o'n neud y Jerk oedd wrth i fod efo'r broses na o waw dwi'n gorfod perfformio i llwyth o bobl a gael o'n iawn tro cynta fydra ni just neud hwn gymaint o weithiau tan mae o fel dwi eisiau fo fod so mae'n llyfr da wrth gwrs grando arno fo nes i a fo sy'n darllen allan so mae o'n neud o hyd yn oed mwy bersonol mewn ffordd yn y llyfr llafar fel so hwnna'n dda ac wedyn oherwydd nes i orffan hwnna nes i fel be am i fi gario ymlaen a dechrau ail gyfres Only Murders in the Building so dwi wedi dechrau'r ail gyfres fan am trydydd ar y ffordd ac mae o'n just yn cozy place fi o Steve Martin a Martin Short a Selena Gomez. Mae yna rhywbeth fod na murders things sinister ond mae o'n Midsummer Murders mae o'n cwtchy cozy I like where they live mae'r aesthetics a bob dim yn neis ydy mae'r aesthetics yn lovely mae yna just rhywbeth neis
dwi'n gwybod beth dwi'n disgrifio fo, mae'n rhywbeth sy'n nefyd ysgoffa fi o 9. 100%, ond hwn ydi fel i'r Americans, right? Hwn ydi the Midsummer Murders, hwn ydi the Sherlock Holmeses, hwn ydi mae o'n cozy mystery, ond obviously ma' 'na murders yna fo, ond dyn nhw ddim yn fel A24 movie murders. Nhw'n fel kind of the Saw franchise. Oh my god. Na, dwi'n credu bod hwn mae'n comfy watch. Mae series 2, dwi wedi gwachod fyny tan diwedd series 2, mae penod ola series 2 yn insane a brilliant yn fy marn i. Gynna i just un peth arall i ddeud, os da chi ar Mastodon, mae Ivory rwan allan ar Mac, a dwi'n defnyddio Ivory ar fy ffôn, ar fy iPad ac ar y Mac. Wrth gwrs, mae'r app yma'n costio, ond oherwydd nhw tabbots oedd yn neud tweetbot. Ac mae'n jyst yn eich di deimlo fatha, mae hwn home from home, a mae pobl yn neis yma. Mae bob dim yn neis. Wrth gwrs, os da chi eisiau pethau am ddim, mae Ice Cubes, mae yna Mammoth, mae yna rei eraill hefyd sy'n gweithio ar Macs ag iOS. Dwi'n yn gwybod am Android, sorry. Ond Ivory, dwi di talu amdano fo oherwydd mae'n mor slick, mae'n gweithio, mae'n smooth, mae'n neis. Diolch efo'r holl features sy'n cael yn Ice Cubes. Ond o'n i just teimlo, dwi wedi cyfnogi'r cwmni yma ers mor hir, cario ymlaen cyfnogi nhw. Good one, yes. O ran fi, does gen i ddim. Just mynd i Japan, Just mynd i Japan. Just mynd i Japan, gwachod mwy o Demon Slayer, gael fewn i anime. A mynd i Japan. Fel 100% redisgyfro fel Sioned ifanc yn really joio y stwff ma a gadael yn hynna'n just uncomplicatedly joio stuff, cos nes i just osgoi anime am gymaint o fynyddoedd, cos ni fel, dwi ddim yn fel gallu bod yn super fan a fyddai yn gallu gwachod nhw gyd, so fyddai just overthinking polisio dy hun. Overthinking it, polisio dy hun, a o'n i just fel, ti'n be, dwi'n just yn mynd i adlen hynna'n good fel, ma'n but just so dwi yn talu am Crunchyroll rwan, sydd yn anime stream mwy o diweddar. Nes i ddod o gymaint o Demon Slayer crap nôl efo fi. Just teeny tiny, just figures. Dwi wedi gadael yn hynna'n gael figures am y tro cynta. Mae'n ridiculous. Dwi'n angen mwy o stuff. Dos i cwbl o ceramics yn ôl, just about yn gallu cario rheina, ond absolutely pacio fe. Ar yr awyren, o'na gymaint o selection o ffilms, nes i ddim endio fyny'n gwachod nhw achos o'n i'n rili'n trio cysgu, fel ydw i rwan. Nes i ddeud y gair cyrc. Ti bron yn ywan, bron yn gwely. Dwi'n mor sori pawb. Nes i wrando ar, dwi wedi deud hwn ar y podcast o blaen, llyfrau llafar, eto, o Seishi Yokomizo hyd yn oed, Japanese crime writer. Mae'r llyfr efo i gyd yn fucked up. Mae fel Agatha Christie, ond tas Agatha Christie yn cymryd shitloads o hallucinogenics a bod, like, ti'n sôn am, like, yr ochr dywyll o Japan a stuff, like, mae'r llyfrau yma i gyd yn basically fel lle mae honor a parch yn mynd at ti rhy bell a ti'n endio fyny'n fel sadistically murder o bobl. Ond am ryw reswm oedd o'n comedy? Ond am ryw reswm oedd o'n comfort listening, achos rhywun peth a hefo Only Murders in the Building, maen nhw'n ffindio allan yn y diwedd, ma' na ddarganfod, ma' na ddatrysiad ar y diwedd wastad, ti'n feddwl? Mae'r person yn cael ei ffindio, justice is done yn y diwedd. So good. Okay, that's it. That's just fi mor sori gen i lleidfa, does gen i ddim recommendations gwell. Chys da ni ond i bod wrthi am bron i 2 awr. Dwi'n mor sori, diolch i chi gyd am tiwnio fewn, diolch i Est am olygu. Diolch Bryn just am fod.
Diolch, Sioned. Dwi'n addo stopio siarad amdan trip o hyn ymlaen. Ti wedi bod yn Japan? Ti'n bod yn Japan? Beth i bod i Japan, beth i bod i Japan, beth i bod i Japan, beth i bod i Japan. Anyway, ni Bryn yn gwybod beth dwi'n siarad am. Music Cymraeg, Bryn. You wouldn't like any of this shit. Dewch yn ôl at ni mis nesaf. Diolch yn fawr i chi'n brando. Joiwch eich Steddfod yr Urdd, neu eich bank holiday mis Mai, neu bynnag da chi'n mynd i fod yn joio'r podlediad yma. Fydd Bryn Iest a fi nôl mis nesaf, probably mwy o news, TBH. Oedd y news yn eitha Bryn tro yma. Ffilm am ddim di ddim arall, a dim mwy o stories o Japan the Camp, achos dwi ddim yn cedi bod chi angen hynna. So am heno, mynd dweud nos da gan Bryn? Sayonara. Nos da gan Iest? Hwyl fawr gyda fi o fan hyn. No. A o Yasumi gan fi sydd actually yn. O, be nes i ddweud? Nes ti ddeud hwyl fawr am beth? O, oce. Wel, hwyl fawr am beth. Matane. Mae matane ydi fel gweld ti eto. Gweld ti efo hir. So beth ni hynna. Diolch i chi gyd am rando. Diolch am gyfrannu. Diolch am pawb sydd yn rhannu ac jyst yn deud wrth eich ffrindiau amdano podcast. Wel, i chi. Tro nesa. Ta-da!